sisi sote kwa ujumla hapa tunajiuliza kwa nini wapendwa wetu Is it in vain that we have kept ourselves pure from gwetanga titwakora ebibe? Lakini la mwisho, Mungu ni Mungu. God is God and is in control. In whatever circumstance we undergo. Deuteronomy ndio tunamalizia 32 verse 40. Inche ninche nkoimokia amaboko ane gochia igoro, natiana na goteba, Buna inche inde moyo kare na kare. Mungu anasema yeye ndiye Mungu. Mungu ndiye Mungu na hana jina lingine. Mungu tunasema ni Mungu. Akisema kupambasuke vile leo mumeona jua limewaka namna hii, inatendeka. Akipenda sisi vile tumekaa hivi tulale saa hii, kuna mwenye atapinga? Tutalala. Na akisema tuishi, itakuwa vile, hakuna mwanadamu atazuia. Endelea kidogo. Nigo gotiera omo, gotieria omoro one okomesa. Nataka urudi juu kidogo 39. 39 Rora bono, inche ninche bweka Nyasae, onde tari otatiga inche bweka. Ninche ngoita naende nairania obogima, ninche ngoaka naende nagwenia. Onde tari oranyare korwanerera ekonye korwa ase okoboko kwane. Abana ba Nyasae moigwete eng'ana eye lakini? Nyasae iga agoteba ng'a ere nere Nyasae bweka, na onde tari ore Nyasae yende. He is the one who heals, he is the one who restores to life. Kama sasa Mwenzetu ametuacha, amelala. Kama kanisa tunasema amelala. Hivyo kama amelala ni vile tu ametuacha huu muda mfupi. Mwenzetu atakuwa wa kwanza kumulaki Bwana. Hivyo Biblia imesema kama Mungu amekubali itendeke, letu ni ku ni kuitikia na tuseme atutie nguvu tuendelee na maisha. Hivyo asubuhi ya leo la muno nilikuwa ya kwamba Biblia ni tamu. Wakati tumeguswa na jambo zito kama hili, tuwe tukiisoma na kuipenda. La pili, Mungu ni Mungu. Sisi tunaweza tukakasirika na kujiuliza kwa nini haya yatendeka kwetu, lakini Mungu alikuwa amepanga hayo. Ndio maana tunakubali na tunamwachia mengine aweze kututendea mazuri na atutie nguvu katika hii safari ya imani na neno lake liweze kubarikiwa. Asante Bwana kwa neno lako, uendelee kututia nguvu ili tuweze kuendelea na hii safari ya imani. Tumeona Wakristo wanalala, sisi hatukuvi. Hii familia ilikuwa imekujua Bwana, kwa hivyo mwenda zake ambaye mpendwa wao akiwa amelala na kuwatangulia. Twaomba ya kwamba anapumzika na mwishowe utakapopuliza tarumbeta ya mwisho atakuwa wa kwanza kufufuka na kututangulia kukulaki mawinguni. Kwa hivyo sisi tulio hai ni jukumu letu kila mmoja kujiuliza na kurekebisha mienendo yetu ili tukue waaminifu, tukuje kukulaki mawinguni pamoja na Fanis. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, safi la Yesu tumeomba na kuamini. Tubarikiwe kwa pamoja. Asante, asante mhubiri. Zile nyumba za usafi, kwanza nataka niwaambie akina mama, mnapita hivi hapo huko kwa njia nyuma ya ile nyumba kubwa pale, nyumba za usafi ziko huko. Akina wazee mahali ile waya huko huko, wakina kokoto pale, ndio tunaenda huko. Leo nataka niwaambie kwa upole kabisa, tutakuwa na maongeo nyingi. Kama ukipata nafasi ukuja hapo ulie ile machozi ya kuambia wenyewe Mungu ako, na kila jambo linatendeka kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. In English I can say healing tears, machozi ile na inaponya, ili healing. Siko watu wengine wanalia, mbona mlifanya hivi? Mbona mli? Sasa ukiulizwa ni nani alifanya, hata hutaki kuambia watu ni nani alifanya hiyo jambo. Ni kulia, unalia tu, unalia hata unaleta vitu vingine hata watu hawajui. Watu wengine walienda mahali wakalia namna hiyo, walipewa kiboko. Kwa maana walisikwa wakaulizwa, hebu tuambie ni nani alifanya hii jambo. Na waliangalia tu hivi vile. Vita ikatokea hapo. Sasa nitaanza hivi. Vile muda imeenda kabisa, tunaanza na makanisa. Nitaleta sekretari wetu atuletee kanisa chache, kisha tuone vile tutaenda. Thank you, Master of Ceremony. Makanisa yetu, ningeomba Edgar Nyamonyo yuko aje hapa, karibia hapa kwa sababu ya eulogy. So Edgar, ninaanza na Lutheran. Lutheran kanisa na akira pole se NCA no wedi kore lakini manyanga saba kokubuka manjole bila igokonyora ng'a Nyasaye Psalms 41 gegotewa iga nasesenirie omonto oria ogwechandera abataka. Kila jambo ambalo linatendeka Mungu, neno la Mungu. Jina langu ni na hudumu Oborabu Matongo Parish. Mbogo na macho na wako ni mbiamore. Ase kanisa ya Nyamarimba Lutheran na gokwana Nyasaye tigabe nere. Ai na watu mange mbiamono. PAG ni kama hakuna, asanteni sana. PEFA wakikosa pia wanatusaidia. Hakuna wa PEFA. SDA. SDA. Asante. Asante. Tunashukuru sana kwa Charity SDA Church ambayo iko kwa district, ambayo ndio huyu msichana tulikuwa tunashiriki naye. Tuendelee mbele. Asante sana. Asanteni. Kutoka SDA, do your part. Kutoka SDA tunaelekea Catholic. Roho Israel. Polycarp Maina. Pastor Nyamarimba Roy Israel. Thank you Pastor. Tukitoka hapo tunaelekea Salvation Army. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni jeshi la wokovu. Salvation Army. Muno mwana gachemba orwanire oreng'ana na engaki yaye akomenta nayo gotogoteba abaibori baye gechemba mbuya mono ngoteba ase kanisa gechemba are kogenda na baba pamoja na mke wake na watoto wengine pamoja hata na kanisa tunasema hapa kanisa huwa linaishtuka linaposikia pigo, lakini haya yote tunayapitia. Sema Mungu atatupa nguvu na tutarudi katika maisha yetu ya kawaida. Tubarikiwe sana. Sana. Obedience. Obedience. Kufikia hapo tumefika mwisho wa kanisa, kwa sababu sehemu yao ni kama imeisha. Kufikia hapa, ningependa nimuite tena Edgar Nyamonyo. Hatujamuona, please wherever he is, harakishe kidogo, kwa sababu kuna kazi tunataka afanye. Thank you. Sijaona wale wanataka kuimba makaratasi kidogo kidogo hapa, ndio tujue ile kwaya imeshaingia. Wacha niulize huko kwaya, hapa ni kwaya na vikundi, wale wamealikwa kukuja kuongea hapa, mmoja anakuwa representative. Kwaya ya Eldoret, muko most welcome. Hapa hakuna maneno mingi, nyimbo mtu mmoja kutoka kwa kikundi namna hiyo, na tunalinda ile saa ya pasta. Wakiendelea kuingia, wafuatao wamejiunga nasi: West Mogirango Media Fans Chairman George Ongera and Nikolera kwa familia hii, Elda Jared Obali Charity SDA Eldoret, karibu sana. Peter Ogamba and the team from Eldoret. Sandra Mokoro and Sharon Kerubo, schoolmate, Hill School. Feel most welcome. Thank you. Kuna jambo lenye linanipa faraja kwamba siku moja Bwana wetu Yesu atarudi kunichukua mbinguni, tupate kuishi pamoja kwenye furaha hata na ya milele katika mji mzuri wa Zayuni, huko nako hakuna huzuni. Kuna jambo lenye linanipa faraja kwamba siku moja Bwana wetu Yesu atarudi kunichukua mbinguni, tupate kuishi pamoja kwenye furaha hata na ya milele katika mji mzuri wa Zayuni, huko nako hakuna huzuni, hakuna huzuni. Mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi na kifo. tena, milele tutaishi hatutazeeka, bomani mwa Mungu ni furaha. Baba na tuwe washindi mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi na kifo tena, milele tutaishi hatutazeeka, bomani mwa Mungu ni furaha. Baba na tuwe washindi. Ninafarijika, ninafarijika moyoni mwangu nikikumbuka kwamba Bwana fika mambo ya ajali na vita, yale ya wizi na hata ya kuuana, hayo yote yatakuwa katika kaburi la sahau, kaburi la sahau. Ninafarijika, ninafarijika moyoni mwangu nikikumbuka kwamba bomani mwa Mungu tutakapofika, mambo ya ajali na vita, yale ya wizi na hata ya kuuana, hayo yote yatakuwa yamezikwa katika kaburi la sahau, kaburi la sahau. Mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi na kifo tena, milele tutaishi na tutazeeka, bomani mwa Mungu ni furaha. Baba na tuwe washindi mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi na kifo tena, milele tutaishi na tutazeeka, bomani mwa Mungu ni furaha. Baba na tuwe washindi mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi na kifo tena, milele tutaishi na tutazeeka, bomani mwa Mungu ni furaha. Baba na tuwe washindi mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi na kifo tena, milele tutaishi na tutazeeka, bomani mwa Mungu ni furaha. Baba na tuwe washindi. Eh, tunaambia kwaya asante. Huko mahali tutaenda hakuna kifo wala hakuna kulia, watu watakula asali na nini na maziwa. Saa hii nataka kualika ndugu yangu hapa atuletee atuletee mgano mgano, halafu na alete relatives eh? Asante. Eh, mnacheka mgano? Eh, Kwa nini mtajua ni mnacheka nini? hivyo? Watajua ni nini? Mutajua hiyo. Sasa pale ambapo tumefika, yule ambaye alikuwa anafaa kutuletea historia kuhusiana na maisha ya huyu mwenda zake ni kwamba hajafika, lakini katika vijikaratasi hivi kila mmoja anacho. Sasa nawaomba mfungue ukurasa wa 4, wale ambao mko nayo. Si lazima kila mmoja kuwa nayo jamani, wengine tunamjua huyu mtoto. Nitasoma hivyo kwa sababu amesema baada ya hapa ni kwamba tutaenda mahali ambapo tunaleta ndugu jamaa na marafiki, ndipo wasigonge nje ya waya, wakienda zao watuache tukipigana vita hapa. Kwa hivyo mtasikiliza, imeandikwa katika lugha ya Kiingereza, nitasoma na kutafsiri katika Kiswahili. Hapo mahali ambapo ameandikwa healthy life, yaani maisha yake ya kiafya. Fanny fought a courageous battle against the unknown. Ati kwamba huyu mtoto mwenda zake ni kwamba alipambana kishujaa vita ambavyo alikuwa hajui ni vita gani. Her health struggles began in January 2024. Yaani pambano hilo lake la kiafya lilianza Januari mwaka 2024 when she was first experience, when she first experienced a severe headache and was taken to Rescos. Eti hapo ndipo alipougua mara ya kwanza akilalamikia maumivu makali ya kichwa, akapelekwa katika hospitali ya Rescos hapo Eldoret. Initial tests revealed that revealed critically low hemoglobin levels requiring an immediate blood transfusion before she was discharged. Hati vipimo vya awali vilionyesha kwamba alikuwa na viwango vya chini vya chembechembe nyekundu za damu vilivyohitaji afanyiwe kuongezewa kwa damu kwa wakati huo huo. Kisha alipoongezewa damu akatoka hospitalini. However, her relief was short-lived. Just a month later, she was readmitted for another transfusion. Hiyo afueni yake ilikuwa ya muda mfupi tu. Baada ya mwezi mmoja kupita, alirejeshwa tena hospitalini, kisha akiwa na shida hiyo hiyo tu akaongezewa damu mara nyingine, signaling a deeper underlying health condition. Hiyo iliwaonyesha kwamba alikuwa na shida kubwa ambayo ilikuwa ya kiafya. She was referred to Moi Teaching and Referral Hospital for comprehensive tests, but despite extensive lab workups, no conclusive diagnosis was found. Kwamba alipotoka hapo hiyo hospitali aliyokuwa akiongezewa damu akapelekwa katika hospitali ya Moi ambapo vipimo vya ndani kwa undani kabisa vikafanyika na wakapata kwamba further specialized tests at the MTRH, hiyo ndio Moi Teaching and Referral Hospital Chandaria Center. Hapo sasa ndipo alienda kufanyiwa vipimo kamili kamili. Also showed no abnormalities. Yaani hata hivyo hawakutambua shida yake wakati huo matabibu waliokuwa katika hospitali hiyo, leaving doctors puzzled and her condition unexplained. Madaktari wakachanganyikiwa kwamba shida mtoto huyu gani, kwa sababu hawangeweza kuelezea. Tarehe 10 mwezi wa Julai mwaka 2024 Fanny kwa mara nyingine tena akarejeshwa katika hospitali ile ya Rescos baada ya kulalamikia kichwa kikali sasa kumuuma. ACT scan at St. Luke's Hospital revealed an sub a super subarachnoid hemorrhage. Yaani hapo hospitali sasa, kuna hospitali moja hapo ile ambayo inaitwa Takatifu Luka ambapo alifanyiwa vipimo wakapata kwamba kuna ugonjwa huu ambao umeandikwa hapo, umeona subarachnoid hemorrhage. Yaani kwamba hapo inaonekana kwamba kulikuwa na damu ambayo ilikuwa inavuja kichwani. Kuambatana na taarifa hii, she was referred back to MPRH for further management and was admitted for over a month and a half before being discharged. Kisha akarudishwa katika hospitali ya Moi ambapo sasa alilazwa kwa mwezi mmoja na nusu, kisha akaruhusiwa kutoka hospitalini. In the following weeks, majuma yaliyofuatia, during a follow-up visit at MTRH Memorial Hospital, alipokuwa akiendelea kuzuru katika hospitali hiyo ya Moi, additional tests uncovered a vitamin B12 deficiency. Alikuwa sasa, alipozidi kufanyiwa vipimo, walikuja kugundua kwamba alikuwa na upungufu ama udhaifu wa vitamini B12. Sasa maneno kama hayo pengine mwishowe she was rushed back to the hospital baadaye katika tarehe 3 mwezi wa Aprili mwaka 2025 amidst a strike at the MTRH. Sasa alipokuja kuendelea kuuaua huku akaja kulalamikia maumivu hayo kama mnavyosoma hapo, akaja kurejeshwa mbio, kurejeshwa hospitalini tarehe 23 Tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu katika hospitali hiyo ya Moi Teaching and Referral, she was rushed back to race course, kisha debilitating headache. Sasa kichwa kikamsumbua sana mtoto huyu. After stabilization akaenda huku wakamfanyia gangaganga zile za kwao, kisha wakaona kwamba anapata afueni. Hemoglobin levels were recorded at 11.5 GLD. Hiyo ni lugha ambayo madaktari pengine wanaweza kuelewa, na hatimaye throughout this grueling medical journey, huyu mtoto alikuja kufariki tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2020. Tumeelewana? Tunasema makiwa kwa familia ya Fanis, na kama tulivyokwisha sema kwamba Mungu awapatie subira wazazi wake hawa na familia yote ya mwa Mong'iti na sisi sote kwa jumla, kwa sababu sasa sisi ni nasaba moja. Hivyo mmesikia vile ambavyo huyu mtoto alivyougua, wazazi wake wamemshughulikia sana. Kama ni mtu ambaye angekuwa anaugulia huku kwetu mahali tulipo, ni kwamba angekufa mapema sana, kwa sababu sisi hapa wakati mwingine unapata hata kufika hospitalini inachukua muda. Sasa ndugu jamaa na marafiki ambao mtakuja hapa kutoa rambirambi zenu, ni kwamba mmesikia kile ambacho kilichukua maisha ya mtoto huyu wetu. Hapo ndipo ambapo tutarejelea. Tukija hapa mbele ni kupigwa foto, kwa sababu familia watu wamepata muda, wakaenda wakasema nayo, wakawafariji. Sisi hatuna lingine ama hatuna hadithi ndefu ya mtoto huyu, kwa sababu ni mtoto amezaliwa Nairobi kama mmesoma hapo, kisha akasomea Nairobi kidogo, akaja Eldoret hapa kusoma. Sasa kile ambacho kimeletwa hapa sisi tukiwa watu wa jamii ni mabaki yake. Wanasema wajuzi wa lugha kwamba ng'ombe anapofunjika guu urejeshwa zizini kuuguzwa. Hapa ni zizi kwa kina Nyaega bamwabonda abotebi pore nakoroche kale sana liria karondi Eldoret iga igo na gontebi ng'a gachio apply school get Nyaega no omonto omuya kaenda nkaranyora chigasi aria bakang'ana chibesa chinge karo narwete Eldoret inche ntebeti Nyaega ng'a nachire nkaga, lakini alinisaidia, ulinielekeza wageni wa pale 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 unapajua. So mimi nikarudi nyumbani Nyaega bwana engineer ga soko cha twakaraga is going to be strictly rotating around this dead child. Kwa hivyo asenare e program yetagende iki na moko understand bali bankaga bono ngosaba abang'ina koro abang'ina koro omwana oyo osirete onye barega bate nigocha motuga photoman egasi ya Echemba eri rieta ria sita. Wale wageni ambao mmetoka Eldoret, Echemba ni jina ambalo linapewa Wakisii wa jinsia ya kike, watu wangwana sana, kama huyu mtoto alivyokuwa mungwana. Abang'ina koro abang'ina koro kabako na gocha abang'ina koro abumineti wale nyanya za huyu mwenda zake yule huyu bibi yake Nyaega, yeye ako na mamake ama ako na nyumbani, na hapa nyumbani pia sisi cha Nyaega bono na mamumu abo Nyaega abo nabo abang'ina koro omwana oyo ao nyanya pengine kwa sababu nati zimeanza kulegea, mtaniruhusu niende kwa wale ambao wataitwa baadaye tena, labda wacha niwaite au nitawaita baadaye. Babu ya mtoto huyu na nyanya, babu zake na nyanya zake watakuja kuitwa tena kipindi kijacho. Sasa wacha niwaite wale wajomba zake na baba mdogo na baba wadogo na baba wakubwa gano babo chiango chiabo chio omwana oyo abaisemoke omwana oyo. Wale sasa ndugu za bibi ya wale ndugu zake na cousins wa kutoka hapa nyumbani, tunataka kufanya pote kuwili, kutoka kwa kina bibi yetu huyu na kutoka kwetu hapa nyumbani. Ewe omono oyo bari bono bamura bamwabo orwaru oyo bache omoseria nomogocha iga omosiko oyi oma ondi siko na nyaega sio nyaega Jones Jones ama pengine watu hawajatoka nyumbani. Na asante Nyamonyo kwa kuja. Ottoman ako tayari hapa nimeona. Hawa sasa ni wa kutoka hapa nyumbani. Abana mbali bali bali kwa mwana yosirete muigwa. Wale ambao walikuwa wana mtoto wa dada yao sasa ndio tunaita abangina rume, yani tegusia abangina rume tali koroma lakini lete liete linabadilika isekugusiga. Hawa ambao wamekuja watawasilisha kwa sababu hatuwezi kujua, pengine watu wamechelewa kupakiwa hata viatu rangi mahali ambapo wapo. Ndio hao wamekuja. Wenye wameenda nyumbani mtawawakilisha tu. Asante. Nitapatia mmoja nafasi, nitapatia wawili nafasi ya kuongea, huyu na huyu. Utawasalimia tu, wapatie, waambie jina. Mimi ni mdogo kwa mtoto ambaye nimeenda zetu, kwa hivyo nawaambia pole. Mama mwabo nomokogoti buna njenje nomokogoti bono ngoteba pole ese oyo nomoiboito okoti pole tumanga twarwa bande babogera okimoinari gocha bare onye barakirende mogatei batene nogotena gukabaroreka yamo nomunyekero Mbuya mono ase okoba baigwere igo bono basubati bamwabo chiandi chia Fanis korunka ne chiandi chia Fanis korusoa bo mama omwabo nabarabwo nabo bagocha banyore ebicha oyomo atotebi naki tari atotebi yani yani nabarasabe nonya ogosaba. Na wale kuna wale kuna kundi fulani ambalo lilikuwa limejizagiri hapa, wanasarakasi fulani, sijui kama ni wanasarakasi ama ni kutoka Eldoret. Muwe tayari kwa sababu itafika wakati kabla sijamaliza muje hapa mtumbuize, kwa sababu wale nyanya zake ni kama wanajipanga. Tafadhali tufanye haraka kidogo, kwa sababu wingu nalo mwaliona tuwezi kuli yani mokore bwanga asini nirende kiara moroche nabo era abaisi erira rira abaisi gweta ko chirita chirigoro ka chama sisi ni nyingi sana. Aba hao ambao wamekuja mbele hapa ni kutoka kwa kina, hawa ni aunties wa Fanis kutoka kwa bibi ya Nyayo. Bali bankara nairumwa chalende kwa sababu baro kuma tena bara chama peme singi njo manyete toise ko banyoli mono na bago jiko. Haya, Ottoman umemaliza? Tumemaliza kipindi hicho na tumefunga kabisa. Tulikuja hapa saa 3. Mmoja wenu yule ambaye Jacqueline Moeili kamati ya mesi Kwabere benjire gwetira mwene gutira abaminto abarire ogoro na maate nabo kwanire mbuya more mbuya mono ase eng'encho okoreta oboremo ase enke tende nkeri torakorere kogera Fanis yaitire gotonyora atogani gokwana amange na togani korera twetinere ense mbosa tokorerete naintwe amasiri tobegete omotu ase erori yaito egotenenera otogotebiwa esuka taikwamereri Inche tiga nsabe. Tobeke ebirengererio ase ogosaba. Omwanchwa, omwanchwa omuya Tata Nyasae, omonyamaabera amange omorukare omochikare oikarasete ekerogo ki'amaabera. Twachire asore ense eye iga engiya Tata torore buna abana bao tore ase egetii eke Tata Nyasae. Omonyamaabera amange korwa twasiretie omwana Fanisi. Mbuya mono ase engencho ogenderete gosiba abaibori orokoto orotini na abana bamwabo amo naintwe, eri ng'a kende gionsi kerabe gegotokorekanera, tobe tokoiraneria ng'a mbuya mono ase onsi. Twairaneirie gocha asore mbuya mono ase engencho kwairire Fanisi, akwamwanchete mono, intwe nonya tware komwancha tware gokora bosa. Tata Nyasae twetigire asore, mbuya mono ase. Naende kwaraire abaminto nebiomirwe ase namaboko a Mwanyabaanto korwa chinsinyo chi'ense, banyarire koba bagocha koigwa korora amatanga aya y'omwana Fanisi. Yeso naende ekero emeroberi yaye egendererete, Tata onyire aye nokoboko kwao, bionsi bikorekane buna obwanchete, ekiagera ogotobwera kera ekemo intwe buna abana bao. Aye Tata, tokorigereretie kera engaki na gokorera kera ekemo ekero tobwate omochando. Twachire asore okore omoyega oyo buya, na abaminto ekero bakoirana obaikirie chinka, Obuya bwao na omorembe oo otigare ase enka eria ya nyaega. Tata Nyasae na obuya bwao botenene ororo. Igo twasabire na gosemia na kwegena ase erieta riao na eri'Omwana Yeso Kristo ore Omotooria oito. Amen. Asante kwa kuchukua vipindi vifupi hivyo, na tumeshukuru sana, na tunasema pole kwa kufiwa mwanenu. Kuna wale wanakundi kutoka Eldoret, tunapotafuata baada ya huyu mtumbuizaji kutoka Eldoret kutoka hapa ukumbini. Karibu bwana mdogo. El Fanny alikuwa rafiki yangu Eldoret, so nakwanga mmoja wa wasanii. Kwa cha kutumaini sina, tutaimba pamoja. Cha kutu sadaka Nategemea daima yote shambani salama, ndiye mwamba ni salama, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Lamstan, humble boy. Igakwira sekatukorera oyochire gakerochire takwira na Ase family gaki natebire pole abairi abasani batebire pole oyo igata riakwa nikarara munguru tata mobekakia nabaya botambe naberiraba naende botambe nabeng'encho Nyasaye tata nerumaete ekiagira gaki batotiga. Amakweri maminto naki otagete kero omonto maminto nigo otagete abeseka abanina nigo otagete nabamura bataka nigo otagete twagechigunaya gakiomanete nayo kogera nkurumanyete obumakweri uwe twagechigunaya makweri tokorera butambe gaki makweri aya. Omwana oitari buya agoteba lakini bono mbuna okonyora totanyora amakweri kijana toyake ibogo lakini rituko erimo togoteba ng'a nabo kaa toranyore opportunity yenye togochikanda igoro twensi si ndio? Sasa wacha sote tuamini kwamba siku moja tutafika mbinguni fulani hapa vijijini kwamba sisi sote ni marehemu watarajiwa. Na siku hiyo tulikuwa tumetoka mafani hapa Ibara, na mmoja wetu ambaye alikuwa hapa hakumaliza 24 hours. Kwa hivyo tuombe sana jamani, kwamba Mola atupe mwisho mwema, sivyo? Nilikuwa nimesema cousins wa huyu mwenda zake sasa wawe tayari na wao wajongelee mbele hapa. Cousins wa huyu mtoto ambaye amefariki Fanis waje mbele tunapoendelea kumaliza kipande cha nne cha wimbo ule wetu. Moja ika mwenzi, kwa sababu ninyi ni vijana mtakuja upesi. Inuma ete wana tuko batebine chinguru ndu batebanga litwale batebya abagotu bali bande balinga. Fungu la nne. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele yake. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, cha kutumaini sina ila damu ya wema wa kutosha. Hawa ni wengi, Ottoman, Ottoman ya daima yote chini ya kilisha mwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Hapa kuna walimbwere na watanashati ambao wamepiga foleni hapa, na itakuwa ni vizuri kwa sababu nikishe watakuja kunishika mashati kwa sababu ya majina ambao wataniita. Edgar, si ni hivyo? Watambulishe. Thank you Bwana MC. Sisi ni makasel wa Fanis, na sababu ya wakati ningeomba ya kwamba tuweze tu kutaja jina ya majina, alafu ningeomba wawili wabaki ambao nitatambua. Sawa, jina kindly. Abanene n'abakene abakwana embia muri mwesi Samaria tangu kwa Church kwa senior Fanis. Nawasalamia mjambo. Kwa majina ni Brian Dennis Msemba. Amepotea ni kazeni yangu. Anko Nyaga ni Mwonginete maga. Nabakwanire mbuya more. Namarieta akorokwa Nice Ogeke from Samuel Makori kutoka Nyaisa, Spanish Cousin. Naije Sylvester, ni mwana wa Agnes, cousin ya Nancy and Paul. Yewa. Oyochire kazi yane. Aunt Mary ni Uncle Paul. Mwana bali bonye Abantu abamonene nabakwane ng'a bwakire. Oyo orarire Fanis ne cousin yane. Oteba ng'a Aunt Mary na Uncle James nabaire pole ni cousin kiane. Wire mokolemereria. Bintu nabio bikogenda igo mbiri buya. So Fanis tumekaa na yeye mahali penye anakaa, mimi pia nakaa hapo, so kila kitu tunakuwa tunashirikiana na yeye. Unankogenda kwa so kaa chini leo, siku hizi niko sawa, wacha nikuletea hata kama ni maji ukunywe kabla utoke. Namotebia tiga ni matasaga utoka tiga ng'ende ndije igo omwana twasiriri no omwana orenge bwengencho omanyete kera omonto ase engencho ntobwati chinguru gose egetango toranyare gotanga igoro ya omonene ko koneng'ana na emeroberi yaye twancheranire. Bono twachire kobakerori ng'a kweri Fanis, my sister, blood sister, otumokire nimbwati amange ase familia ya omoyo ekeyemo tumerane tosange na abande yamo. God is good all the time. Yamepotea kasini yangu. Kwa majina ni Suleiman Nyandege, jana ya ndugu ya Nyaga mdogo. Fanis tumekuwa na yeye Eldoret. Ya mwisho nilimuona tukaongea na yeye ilikuwa Sunday. Before aage dunia alikuwa ameniandikia message WhatsApp. Kabisa unaendelea acha, akaniambia niko sawa. Kamwambia siku nitakuwa off Sunday nakuja nikuone hospitali, na akaaga hiyo kwa nini Friday kuamkia Thursday, kuamkia Saturday ndio alipotea. So mimi nasema makiwa kwa familia. Thank you. Yangu ni mafupi, nasema ya kwamba ni asante kwa kuja kutupigia pole, na kwa wale wamekuja, nawaombea Mungu awe nanyi, na katika familia ya my uncle Nyaega, naomba ya kwamba malaika wa Bwana awe nanyi. Wacha Mungu awabariki. Asante kwa kuchukua muda mfupi huo. Miongoni mwetu hapa amewasili chifu wa area hii yetu Philip Masenge na naibu wake Jacqueline Maosa, kisha na wageni wengine. Wacha nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha watangazaji ama mashabiki wa kituo cha redio cha Minto. Jihisi kwamba umefika mahali ambapo mlikuwa mmeandikiwa siku ya leo. Pale ambapo tumefika, sijui kama wale nyanya za huyu mtoto waliwasili hapa. Itakuwa ni mara yangu ya mwisho kuwaita aba ng'ina koro omwana oyo korusa obo ng'ina na korusa itoga togotera ogotera kore iga efasi eye moyoka motabaroreti motuga igo mbayo naende mochi mon defend baadaye ng'ana abarangeri kabere nabo nachakerete ogotera kwa Nyasaye namba 248 verse 1 moroche bali mobwate program iyi kunaenda hivi ko rirandiri kobugiwa hasomo erio natotere omubaso balire nabatoriwe porwase Tane ng'umbu gokorangeria marieta nimbeo gakorangeria marieta abang'ina korofanisi nini toganyete iga ya marieta gakorangeria marieta nimbeo bakabonera iniga mubakwe mwakwe bicha. Nimepata sasa nadi zimelegea wale watu ambao wale wajukuu zao ambao mliwaona hapa wakisema ni cousins wa Fanis, maybe nabo batomwo baire report kana kia matanga arengi anti Namba kwani ruguru na maate bono etoichane taiga etokumetie omwocho koratonyorire ore nimunya gotosebereria esimugochi samarieta nesta nyanchama abakwani byamule byamule naende rero omwana orenga omoku amanyahego Dottore, nganya kubekera abaro iratwarende negietania nentolika moraito oyo matio abarero gorona maate na abakwanire mbuya muri mwe mbuya mono oyo no omoito korona otonyorire gaki naye one pole Mary one pole abachukuru bane pole pole enene gaki tari gwanja gwaito abere gaite kire tari kobuche iye pole enene gaki kanya gotosabirani gaki esingo kogenda murani Sasa Marieta Lawrence kumanya kwamo Mbeya mono tumefunga hiyo chapter. Ninapochukua nafasi hii niwaalike wale waliotoka enti ya huyu mwenda zake ambaye alikuwa ame ana nyimbo aje hapa, mamake Stoni, alafu wale wa Eldoret mutapata mmoja ambaye atawafanyia uta wametoka mahali ambapo huyu ndugu yetu anaishi. Tunazidi kushukuru hata kama hatusemi, tumeona mchango wenu katika Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Samarieta ngoro kuruske mto. Ikondo chiri. Wabekera ndo komo. Boy na wako genda. Bwana Yesu asifiwe. Julius Production. Yeah. Amatera aye nabo ogosachia ase YouTube nonde. Bwana Yesu asifiwe. Eh, omwana oyo osira mosubati ominto eh, Bernice noara ase omochie oyo omogaka oye omokogotia okorokwa Nyandege. Igo pole sana. Asante msanii. Sasa mahali ambapo tumefika, nitaalika makundi na kundi ambalo nitaanzia ni kundi ambalo limetoka Eldoret, kisha kundi litakalofuata ni kundi ambalo linatoka Kisumu. Wapo ndugu zetu ambao wanaishi Kisumu, akina Siko, pengine wamekuwa mabalozi wema pale hadi wamepata watu ambao wanakuja kuwafariji wakati wa majonzi haya. Kisha tamalizia wale mashabiki wa Minto Evans, ujiandae na wao wawe tayari, kwa sababu utachukua mida mifupi sana. Hivyo kundi letu la Eldoret, tafadhali muje mbele, mmoja watambulishe, alafu tutaendelea vivyo hivyo. Ni wengi hao wamekuwa nasi tangu jana, labda wapo wenye wamepata maruerue kwa sababu wamelala mahali ambapo hawakuzoea, wengine hata wamekesha wajalala, na wana safari ndefu ambao hawasubiri. Kwa hivyo hatutachukua muda mrefu sana kwamba sijui kama kundi ni moja ama makundi ni mawili. Kwa hivyo kama makundi ni mengi, kila kundi litashughulikiwa kivyake kwa ajili ya huyu mpiga picha na kumbukumbu zenu. Nitaanzia kundi lipi? Asante MC na viongozi ambaye mko hapa kwa ajili ya kuja kupeana pole kwa familia ya Nyaega. Hii ni kikundi kutoka Eldoret, wache tuko vikundi kama tano hivi. Kwa hivyo ningeomba nikitaja kikundi mnasonga mbele, mmoja anasimama anasema, wengine mnarudi nyuma, msiende kuketi hadi vikundi vyote vitakapoisha, ndiposa turudi tuketi. Kikundi cha kwanza ni majirani. Mpiga picha nasikia ni mwanzo mpya, mwanzo mpya, songa mbele. Wapendwa katika Kristo na wasalimu wa mjambo, tunawakilisha mwanzo mpya ambapo Nyaega ambaye ni members. Asante. Asante. Kikundi ambacho kinafuata nina wakena wakuwa ni bya muli mwezi bya muli ninde asa muleta kulu kunaftali James ule vice chairman abwasende umunyakerogo nyaega ne so asili tuko lya lero twatebele James pole pole na pole asanti abaminto mbalega abandi budget Nabakwanire mbuya muri mwezi asamuleta nkuru yakemo ase group yeye ni jendo net pressure abale maate abali lugoro abakwani bya muri mwezi asamalieta nkuru kobadia Eric Bogongo ememba ya Minto Self Help Group. Asante, si mnasikia wanaenda haraka haraka spidi. Kikundi cha nne ni Saba Group. Aidha huko kwa kanisa na huko saba, songa mbele. Huko Minto na huko saba, songa mbele. Huko wapi? Songa mbele. Kauko so long as huko saba tena, songa mbele. Naona ni wote tu, ni mmoja mmoja tu. Kwa niaba ya saba, wacha nipee area rep au mwenye anasimamia kikundi au area yenye ndugu wetu Nyaega anaishi. Abalema ate kibanda na nabakwani bwakire sante siribaga tetoteba ng'a MC nabo gotwachitageka sana igachioka seng'enche gekundi ekebona kebogori tibi bionsi mwarora esaba nere bogorete kabula ndarakwana mang'ana abere I have to recognize the former chairmans bafike boso that bawefu then I have to talk. Karibu Mr. Che Umbui, Mr. Ongira. What? Wapendwa wazazi, mjambo. Tunasema pole kwa mtoto ambaye alikuwa mchanga amepata kulala. Sasa Mungu atuombee jamii hii wakati wanapokuwa pale. Mungu awabariki. Asante. Hii ni welfare ambaye imekuwa kwa muda na Nyaega ndio waanzilizi. Asante, mbia mno. Nabakwani mwesi mbiyamole mbiyamole nainde samalie takoro kumeli kwamboka teno mong'ina bwagaki bwonchiri matabukea na utomenyete noyo mito Nyaega Eldoret nondo oyomo base sabe viongozi nde area leku ya ekinyoro gekorokwa omotaro nintu twatometwe noyo minto tokobaitheri na mbuya mono ekanisa nkea. Asante sana. Moise kurigereria gatubwate gender parity na seng'encho echisate tukwana just a one. Saba ne kiumbe ekenene kibogoretie omogusi Eldoret. Ekiumbe eke atoko batogocha ase amatanga buna aya abana baito mbare bari bono bagocha Eldoret netaba abana abanto baito mbari bagocha Eldoret. Somebody requested that kogocha are kabe na abamino. Moroche ma muaka nyaega ntomokobe tibiaga. Oya mono. Nyumbani wakati mwingine mama anajaribu kupea watoto chakula, anasahau wengine. Msiende mbali, kuna grupu nilikuwa nimesahau kidogo, era group, era group, era group. Kanisa sitafika huko. Nawasalimu. Sisi ni Era Group kutoka Eldoret, tunapanga kikundi pamoja na memba na kuna wengine bado hawajakuja. Sisi ndio tunaungana pamoja na mama tukifanya shughuli kwa pamoja, halafu kwa hii suluhu tuliona watu tuseme Abang'ina mwegwetinga chisani tari boigo abang'ina mubwatie egasi engiya abagaka ng'aimore abagaka akira abang'ina chinkobi. Wacha nimalize niki ningeomba kabla kanisa likaweza kusimama au lisonge mbele, ningependa kusema pole kwa familia ya Nyaega. Ndugu James tumekaa na yeye Eldoret tangu mliposikia mshiba huu ulipompata, huo muda wote tumekaa na yeye, tumeongea na yeye, tumemfariji. Kwa hivyo kwa leo tulimsindikiza na kuja kusema, na kuja kusema pole kwa wako ukoo chini ya Nyaega family. Nafasi hii sasa nataka kuichukua. Mnaona watu wamerembeka upande ule, wamejitenga, ni watu kanisa au ni grupu moja pamoja na familia ya Nyaega ambaye ni kanisa. Kwa hivyo kanisa letu la Charity, najua mumesindikishwa na branches zingine, ningeomba msonge mbele, enda mmoja akaweze kuongea. Songa mbele tu. Asante. Hamjambo? Hamjambo tena. Asante, tunashukuru Mungu kwa yote, na tuko na makanisa mengi. Kuna makanisa mengine ambayo tuko majirani. Tuko na Starehe SDA Church inawakilishwa na Dongera. Tuko na Langas Church Elda hiyo anaenda Kapkendo hiyo Elda Ombui, hayo ndio makanisa ambayo yako kwa hiyo area. Sasa hii mahali mtoto alikuwa anashiriki ni Charity SDA Church ambayo tuko na kikundi hapa ambayo kuna watoto ambao walikuwa na rika yake. Wako wapi ile grupu? Grupu nataka hii ni wave ambao walikuwa kwa rika yake tunaita ambassadors wave. Mnasemaje? Amina, asante. Alafu tuko na kwaya church, church kwaya, nafikiri ndio hii yote, hakuna haja ya kusonga, ndio hii zote. Kwa hivyo tunashukuru sana. Huyu mtoto amekuwa tumemlea kanisani kutoka akiwa mtoto, akiwa pathfinder, akawa akiwa adventurer, akawa pathfinder mpaka akafika sasa ambassador, ndiye amekuja kulala, na ni mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa njia safi, na vile amelala, tunasema Fanis hajakufa kwetu, tunajua Fanis amelala, na tunaamini kuwa siku moja tukinyoosha njia zetu pia tutakutana naye Yesu atakapokuja mara ya pili. Unasemaje? Asante. Mimi naitwa Peter Mukoro, kwetu ni Yato Akumanga enamba na tunaishi Eldoret, na tuko na Elda Obare, inua mkono. Asante. Tuko na Elda Malika, asante sana. Hatuwezi kutaja wote, wacha tuseme asante, na nafikiri ni vizuri tuombe, halafu tumalizie hapa. Waimbe haya haya, wacha tuombe, halafu waimbe. Tuombe. Baba na Mungu wetu uishie mbinguni, masaa haya tumejipata hapa Mungu kwa ajili ya kulasa dada wetu Fanis. Mungu wetu, tunaomba kuwa sisi wote ambao tuko hapa tuweze kunyoosha mapito yetu ili tuweze kulala tukiwa marafiki zako kama vile Fanis amelala. Tunaamini kuwa utalinda familia hii na Mungu wetu utatufanya sote tuwe marafiki zako. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Naomba nimalize. Kanisa inapoji kanisa inapojiandaa kuimba nachukua nafasi hii kushukuru MC wetu. Kwa majina, mimi naitwa Robert Kitanga kutoka Kitutu cha Achia Ukegogi, kwa boma hii ya Nyaega. Kaseni yangu ambaye ni mtoto wa baba na mimi ni mtoto wa mama, ameolewa na ndugu yetu anaitwa Omoserie Vilecha, yule mnasikiete omongi na bwenjagwa ni kaseni yangu, yeye ni mtoto wa baba, mimi mtoto wa mama. Aseke gusima onyigwete wono garia mbu mame na mame namororire no ale gari mukererio koboko mame. Asante. Nashukuru watu wa Eldoret wote ambaye mlifika hapa, majirani, kanisa na wote, na ikiwa kuna grupu tumesahau, mutaleta ripoti pale mkaweze kuonekana nanyi. Kwa hivyo wale wote ambaye mmefika hapa, kwa niaba ya watu wa Eldoret nasema asante, asante na Mungu awabariki sana. Asante. Due to public demand, the Eldoret kwaya mtajiandaa, mtakaribisha pasta wetu atakapokuwa anatupatia mkate wa kiroho. Kuna kundi fulani ambalo lilikuwa limetoka Kisumu, mahali ambapo ndugu zetu akina Siko wako, nikawaambia kwamba we ange ningewaita, lakini kama ni kama hawapo. Sasa au wa Kisumu, muda utakapopatikana, pengine mtaona siko kando, mwambie tulifika, pengine mmemwandikia message na mko hapa. Evans, njoo na lile kundi lako la mashabiki, tunataka tumalize kwa sababu hawa wageni ambao umewaona hapa wanataka kusafiri warudi mahali ambapo walikuwa wametoka. Evans. Igo omo omowakilishi ominto noare iga? Nani huyu? Haya. Bono rende moroche mbuya togenderere? Eh, tiga Wafuatao wamejiunga na sisi: Luteni Nyandere Makok, James Ogero, Pastor Care SDA Church, karibu sana. Mwangaza Salams Club, karibu sana. Kerubora Boso, Unyakoni, cousin to the late. Metembe Salams Club, Teresa Jackson, Ekorera. James Nyauma Nyamage, in-law. Our area chief na assistant wake, karibu sana. Alafu ira nomo nuolio kidogo minto tunatuiwanane mogeni tatenena naye goikarande biamon Omenta nabwe ekero omogeni atari gotenena goisaransete amache nagaetira nari naende aria tonarete ntonywa amache ntonywa amache otanareti achi gotomina bari twatabetie tware goetia amache aria tonarete etia amache aria tafadhali abanto banywere chintetere chinsana chiechi naende abakonyora onde oriete nonye na omochere bono vile umeona wamekuja wengi hivi ni kwamba ni mashabiki. Sasa nitampatia na tafadhali waki aba oraremiti abarai baino Akina mama mtaelekea upande huu, alafu wazee na vijana Nakaona mbele yenu kikundi cha mashabiki ambapo Mary Ogeto na mume wake ni mmoja wetu katika kikundi cha Mwangaza Club ambapo mimi ndio chair lady. Nakuambia pole kwa kumpoteza Fanis, wacha Mungu akulinde. Niko na wakubwa wangu, nitawapea nafasi waendelee. Haya, asante pia mono agete ng'a nakwana ritang'a riri twange ase chikanisa amashabiki aria ntobwate program muna tokogenda nturi bantu batambe tokorete tiga ndete chairman ya North Mugirango abakwani aiga North arora omoseri oyo narenga iga nonye karenka neri shabiki igoko turi koganesi tore abaminto chairman karibu Asante sana kwa nafasi chairman. Na mwaigure nje nyangale ende chairman ya North Mugirango. eki giatoretaga iga nchubusiga iga mwakwa ebicha mosuke maega Angalia mbele tafadhali. Alafu wapungie mkono hawa watu. Yamono. Asante, Mwangaza keti. Next. Esaba kumbata to bali bo. Bali motali bage saba kusuka ngare lakini mwata mwatemi. Wasalimie umma. Kohora. Mwanayo. Mwanayo ngare. Agesonso wasalimie. Nyota. Nenu kama okwani umwa. Twaitaba. Twaitaba. Nyota. Wasalimie. Ayo, na tu understand it. Na wewe pia na beko beke sisi muziki. Anga. Nataka. Haya. Na wasalimie. Moirora. Metembe. Metembe tusalimie. Erandi. Gerandi. Photoman, photoman. Gerandi yako hapa. Ambrera. Mwavuli. Kenyambi. Gerandi kabere. Kenyambi. Kenyambi. Photoman yanga. Wasalimie. Haya, asante tuketi. Ikorongo. Ikorongo. Wasalimie. Asante Ikorongo. Abuto usalia. Eh? Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Koromani. Koromani. Eh? Tusalimie. St. John. St. John na wako. Okampara Isa. Mang'ong'o. Magari umoja. Mteja pole samalieta photoman wale sinyamwale nyumba kwenye under master right media fans Ye muno. Eh, amashabiki aya garwete awa, turwete eh, Kitutu, turwete West Mogrango, turwete Borabu, turwete North. Igo bono eh, aba baminto n'abanyakiombe baito. Nekero bare abanyakiombe baito, goika twarenge goika. Na ebinto mbibere korakora torekamo bibere. Konkagerete ng'a epiri yarenge nyagetari na intwe ntwasoete okoboko eki nakio na intwe giatobekire aiga ng'a goika torere na abaminto iga ase enka togoika tokonyora ng'a gento gete nkeremete ngokora tore iga moshabiki na abanto babwate obwanchani eh, okorera nakwanete erieta riane bono tiga nkwana aria atari ekebande gonkoro kwa mpaza sauti no mwana mpaza sauti junior na eriseti fm yaye chinsemo nechenyegesa miruka west mugirango nao tomenyete okay aiga kari twaikeire iga omorandi oria okorandia komwatore transport ya 1000 eh chinchinia chiri chikari korosia nyomba nkobatore 500 Asante. kochiwese chonsi echire 1500 omopasto kurandia anyagotosaberania rango sinje johnson injili johnson tebi ntararuga echibara Kibese eki nabo kire kibese eki nabo kire bunatebire igo asante media fans naende hapa ambapo imefikia wapo wageni miongoni mwetu ambao hatujapata nafasi ya kuwatambua kama Omorisia Nyanderema Salvation Army. Karibu na jihisi kwamba uko miongoni mwetu. Sasa wacha nichukue fursa hii nimwalike mzee wa mtaa huu awakaribishe administration, alafu pasta atafuata baadaye. Bandu baminto ninu mwanyorwa naende Nyasaye obwatire rirasi nini ero twachire amatanga tiga to relax ne chistori chiake aiga abwo ase amasikani anya gosira. Saa hii ni wakati wa wazee wa mtaa village elders, hebu kuja. Sema majina tu. Wageni kutoka Eldoret, Chief German na wasalamu wa mjambo. Kwa majina ni David Osero, naenda kutoka Nyamalimba. Nyamalimba ni hapa chini tu kwa hii fence tu hii upande hii. Pale. Mimi naitwa Joseph Mbungi kutoka DHL mahali Waombolezaji rema Abantu bamitumia mure kono ethia ciamecha kurukia mumo Eh, na mimi jina yangu ni wa Nyanderema. Wakati huu wacha nimuite naibu wa chief ili na yeye aongee. Madam Jack, karibu. Asante wageni wote ambao mmefika hapa na wasalimu wa mjambo. Mmechoka? Na wasalimu wa mjambo. Jina ni Jacqueline Kerubo, naibu wa chifu mahala hapa. Acha niwaambie karibu na jinsi hapa ndio mahala ambao ulikuwa unastahili kuwa siku hii ya leo, na pia niwapongeze kwa kuja ili kuja kuomboleza pamoja na familia hii ambayo imempoteza mmoja wao. Kabla sijaenda mbali, pengine ningekuwa kama kuna naibu yeyote wa chifu ambaye yuko hapa naye anaweza kuja aseme pole. Any assistant chief who might be with us. Ni kama hakuna, nami na pole kwa kumpoteza mtoto wako ambaye ni kijana na alikuwa na matumaini na nyinyi mlikuwa na matumaini na yeye, lakini sasa yale ambayo yametendeka hatutaweza. Tunamshukuru Mungu kwa umbali huu ambao alimleta. Acha Mungu awatie nguvu wakati huu ambapo mnaendelea kuomboleza mtoto wenu. Jamii yote kwa jumla ninasema pole, wote ninasema pole, kanisa ninasema pole, mashabiki wote ambao mmefika hapa ili kuja kuomboleza pamoja na hii familia, wote nawaambia pole na niwashukuru kwa kufika hapa. Sitaki kuongea maneno mengi kwa sababu ya hali ya anga, ila tu ningependa kutoa tangazo moja kwa na mtaniruhusu niongee kwa ile lugha yetu. Abantu wa minto mbiya more mbiya more etogoteba pole taribo omwana oyo osira na omwana omoke obwate amaroro taribo abaibori mbabwate ogosemeri nere lakini bono obanyorire kende nkeiyo toratebe etogoteba ng'a pole tiga Nyasaye abaremie naende twatebi Nyasaye ng'a mbuya mono muna tore iga kero omonto amatuko aye Nyasaye nakorete ki nanyamaete ni muna tokoruga iga who next taribo ase egento kia eke tiga tomosemeri Nyasaye asikire egento etangazo eyemo narenge korwa batureti babatangasere ng'a ntwaganetie abana bari bakorete form 4 gose bakorete chieri jua kali erinde bache gosomigwa naende barore obuya bwa ogojoin chi polytechnic sabasaneiri ororo Abaibori baminto tiga mbatebi naki gosomia omwana negento ekiya, tari bo? Ekero riria aranyare, inatebe omwana taiyo, kera omonto nabwate etalent, tari bo? Akore egasi y'amaboko isiko, oise obwenerete gojoin epolytechnic, kindly, igo nkobasaba, reta abana abwo, baende bakoira abana esukuru. Aande tiga to encourage abana baito, bagende arari, baende basome. Ekenyoro gesomete. Obosaria ebokomenteka, ekeene gose oborimo? Obosaria mbori komenteka? Mbanto ki bago omogaka omogotu nere orasoke botuko aende achie koiba engoko y'abasae baria babeire idle batabwati kende bagokora ki? Kende bagokora. Ase igo Jumatano nkobatebia naende baria batigarete abana baito isiko bare, ewiki eyemo yatigaire chisukuru chigorwe, tiga tobarende mono. Bairane esukuru buna bakorete ki? Buna bache. Bana mapema, gokorora chinsa chiaerire, imoka genda kore ki? Genda gasie. Ntomaete obogima mbokong'ete, nabo oranyore ekwanyora agakoro chinsa chiaetire chisukuru chikoigorwa, nario okonyora abaibori bagocha, omwana one okorire ki? Ng'a omwana one achete korwa agache akaruete esukuru, okorire chiwiki. Sawa. Tokobwaterana korenda abana aba baito. Anyway, ngokorera narenge, nateba ng'a tiga tobwaterane, ekero tobwateranete, abana baito mbagokora ki? Mbago. Maybe omwana one abwate omochando, intwe nabo tora nabo oranyore intwe nabo torwakwana na omwana atokore ki? Atotegerere. Ase igo tiga mbakere ng'a mbuya mono. Wakisoma na marehemu ambao wako miongoni mwetu wanaeza kuja ili na wao waonekane. Sijui kama wako. Yes, wamefika. Hawa walikuwa wakisoma pamoja na yeye na wao wameona ni vizuri waje ili waseme pole kwa familia. Nawasalimu nyote hamjambo. Hatujambo. Tuli interact na families all the way from form 1 to form 4. She was my classmate. And it's so heartbreaking that she had to pass out with your age. And so, the brother, it was God's will. Habari zenu. Eh, kwa majina ni Bono efamiri ya Bernice, tiga Nyasaye ababwatisie ase chingaki echi chie chinkendu. Inche ase amarieta Janet, chief parents orientation ya form ones, tokaba abasani, so inche namaete na mama omwabo na Eldoret bare lakini agacha agantebia ng'a sobo. Tiga ng'ire ribaga eri kobatebia pole, familia ya Bernice yonsi, na ekenyoro gionsi at large, tiga Nyasaye aba abae oboremu, naende abaagate rwairwe amabera ase chingaki echi iga motware oboremu, naende goetania embera, momanye buna okobokigwa nkoro ororo. Tiga Nyasaye abaremu. Pole sana, watu kutoka Eldoret, nasema pole, hata nyinyi sasa mmepoteza mshirika wenu, pole sana na karibu kwetu na mukirudi murudi salama salimini. Wacha Mungu akawapee huruma ya barabara, mukifika salama salimini, msalimie wengine. Pole sana. Asante kwa kufika. Nimeambiwa pia kuna wageni ambao watafika ambao wanafanya kazi na mmoja wa familia hii ambaye anaitwa Wilfred Obiero. Kindly hata nyinyi mnaweza kuja mseme pole. Wale wanafanya kazi na Wilfred Obiero ambao wamefika. Ningependa pengine mngesema jina lako mmoja, pengine aongee kwa niaba yako. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Sisi tukitoka ambaye tunafanya kazi pamoja na Wilfred Nyaega, pia kuja kusema pole kwa familia, na pia wenzangu watasema majina. Ase amarieta nkorokwa Eric Momanyi Will. Erina. Komenta nayio. Willy nigo are buna mama. Ekeora Wilfred cousin yaye iga anywomete cousin ya Mike ose omosubati nara ere na oria aria. Inasitugete sana igoro ekere ngocha emata Rescos Hospital but mama Willy tulichuana na yeye aki. Naende ase namanyinga angusete ng'a nomoiri. Pole sana. Koremi. Mbuya mono. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Lili. Ah, kwa familia, marafiki na jamii kwa jumla, nasema pole na Mungu wetu azidi kuwapa nguvu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa George Nyamweno. Jambo. Jina ni Eunice Mora, kazi na Wilfred Obiero. Na Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Lawrence Kitoni. Nafanya kazi na Wilfred. Nasema poleni sana kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Samuel Itaguru kupita somo chache. Wakire pole. Niko kwa leo sare kindu. Familia tunasema pole. Mungu awabariki na awape nguvu. Niaba ya hospitali yetu sisi tumeleta pole zetu kwa familia hii. Mungu awafariji, wacha Mungu awape nguvu. Kwa majina naitwa Daniel Kemei. Hapa nguvu. Asante. Sawa. Sasa napenda kuwatakia safari njema wale ambao wote mmesafiri kutoka hapa, kutoka sehemu mbalimbali ili kuja hapa, wageni wetu kutoka ujoni wengine, si ndio? Ekero abana baitu bari isiko na barabutiga batemaka bana aba na abande na lile naibu wa chifu. Wakati huu ningependa kumuita chifu naye aseme pole yake. Chifu. Asante kwa familia. Hiyo hii mzee ni Aega, is my, is my cousin. Is one of my na watu wa ukoo. I wish kama kifo kingeona huruma. This family mbali sana. Watu hapo mimi ndio eh, imetoka mbali. And I wish kama ingawa sasa kifo hakina hakina huruma because hawa watoto toka wa majukia hapo chini entire hata mashamba hakuna huko. Sasa ukiona kama mtoto amesoma kiwango hiko hicho, alafu anapoteza maisha, tunahuzunika kiasi, lakini tumwachie Mungu, tusilie kama wapumbavu. Kama pole familia pole. Pili, nishukuru wote wote stakeholders wale ambao to make this ceremony a success. Sana nataka nishukuru watu wa Eldoret. This is a wonderful family. Many a times ukiangalia watu wale ambao wanaishi in big towns lakini watu wa Eldoret from this area I want to appreciate them. Wanapokuwa na majaribu kama hawa kama haya inakuanga rahisi mtu watu kuja pamoja. Nataka nishukuru kabisa kwa kazi ambayo umefanya. Kanisa la upande la upa, sehemu hii la Seventh Adventist Church HA, pia nanyi pia amewadia. I want to make a two kabla niketi. Kwa majina vile nilisema ni Senior Chief Philip Masenge. I happen to come from this area. I happen to come from this family. And my home is just within where we are. Watu wa Eldoret, kuna wakati mwingine mlikuja kwa mazishi ya yule kijana mwenzetu Kipkoya Maina hapa, mazishi ya yule kijana mwenzetu Kipkoya Maina hapa. Niliona yule kijana na tulishirikiana ninyi tukafanya ke wala ambao mtapata nafasi Hata kama mtapata nafasi, hata kama Eldoret, hata kama ni wa wapi, muje Eldoret, hata kama ni wa wapi, muje tusherekee na ninyi, tusherekee na ninyi. Mungu atakujalia. Mungu atakujalia. So from that end, nataka nimuite, so from that end, nataka nimuite Jacqueline. Jacqueline Mausa ako wapi? Mpaka wakati serikali itakapo serikali itakapo itakapo kupatia chief mwingine. Anabade mngana ndani naende. Abasoda wote abakorega. Abasoda wote abakorega na roho. Eh, this gender. Gender. For that time. And I'm sure now she's able to make things move. Ati ni ni sasa chief, yeye sasa ni acting chief. Sasa mheshimu and you give her the necessary support. This area is that much calm. There is a lot of peace in this area as I leave the office. Watu wetu mwanamke sio Hakuna pombe hapa, hakuna ujambazi hapa like other places. We have worked with you. I want to really thank you. Nataka niwashukuru sana sababu tumefanya kazi na ninyi kwa muda huu wote and that's why we were able to wipe out mambo ya vinywaji and what have you. Hata cases in the offices, we don't have actually pending cases. Kesi singekuja zile ambazo zilikuja tulishughulikia kawaida. So, Madam Jacqueline, be encouraged, ujue ya kwamba we are now behind you. Mimi nitakuwa your client as you know. Need be contact me, alafu tutazidi kuendelea. Mtu asifikirie ati huyu ni mwanamke sasa utaanza kufanya mambo mengine yale. Kuna wale ambao labda wamekuwa wakisema sema kichini chini kwamba chief sasa akitoka utaanza kunywa pombe. Wewe kunywa pombe, akunywa pombe. Wewe kunywa pombe. Sasa hata leo anza kunywa pombe. And you shall see what you shall harvest. Ukitaka kunywa pombe wewe kunywa pombe. Lakini I want to say wale ambao kwanza mlikuwa mkinywa pombe wakiolelea mkienda upande mwingine, you better leave it now. Mtakuja kuuliwa tu bure. I have been so much kind to you. Kama mlikuwa mnaenda lakini mambo ya pombe kama wale ambao kama wale vijana, tafadhali mwache hiyo pombe so that you are able to take your children to school. Kuna hili chamba ambalo madam amekuwa akitangazia, nikasikia kama watu wasikii walikuwa wananung'unika. I don't know what they meant walipokuwa wananung'unika mambo ya TVET. Tafadhali abantu babwate chinka bono muntu atarikiri chitakaete, the only option no kwira omwana ase jua kali ase nusanse gauga igure jua kali yoka mwira omogima jua kali apart from your own self etukie yo jua kali ebete kibaze kia jua kali esimene jua kali ebukoto jua kali omuntu ya jua kali imabone jua kali ingiona ndio utegete na internet genda sawo onyore nyore injira egere ekero no muswati ajo muswati nayo nayo jua kali. Kusema tena there is scarce of employment in Kenya. Our president is, I don't know where you belong. So on Wednesday tulikuwa pale on the other video madam alisema drivers here. Watu wanatoka mbali. So watu wa eneo hili tafadhali, that is the way to never please. Hata wale wasichana wa mama ambao wameolewa hivi majuzi who are able to go to school. What school? Manya komina, mwana usona kianga. Sana. Lastly, mana yande mumanye tende te bwana. Ayi tigakira ina ya ina ya nyomba. Ina ya nyomba. Inde tende tena kwadira mangana ma ira atoikiri. Abara na kibali, bagoja na kibagoja. Abantu ikipunda waniwe buli kucha kwa na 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 wono nga ngegasi. Kasi kya kwa. Wachora abantu bao to take the next level. Usifanye mchezo na mambo ya uongozi. Uongozi mate abantu mate ng'ombe Oche ng'ombe ngiya. Amatuka igara menge. No murai matuka kote igara menge. Obwate no mupasi okurandika kanisa buya. Musabe nere era aramenya asinyara asukia abantu the next level. Ora imbo igo mbo igo nyaruga ore bara busa igo. Nyasaye abaseni abaseni kigima abantu idore kama kwa yani na Nyasaye. Abasesenie, naende rende mwacha mwatokwana. Eh, bomwabo Nyaega, nabo nabanto. Buna kobogoira ase otinga iga, mbora abanto bagocha bagocha iga, bakarera kama baira. Intwe kama twabare twaira. And that's how we move. Any other person ambaye labda anaye tumemsahau, tafadhali, because pastor amekuwa kind enough, museme pole tu kwa Ng'iranirie omwana Nyasaye ng'a mbuya, gekogera tobokia, tari kawaida toboke twensi, igo iga totebe ng'a mbuya mono sana. Ntebe pole, omweshimiwa nabo yare kobaika lakini taigeti, so otebire pole, igo naende nang'e erongori yaye ngobe bare ntaete ngire chinsa echi, buna natebiwe korwa, ntebe abanto mbare aa, onye gokobora oboene. Igo ribaga eri neriaino, nabo nabeire directed korwa agwo, ocha aa, egere otebe pole, onye gwatomwa, orete ebesa. Onde? Mbuya mono sana, edakika eyemo yoka. Mbuya mono ase ribaga, abanto baminto abamwachire gotorerisia. Nabakwanire mbuya more? Tiga ndue eng'ora enene gocha ase efamiri. Chief oito mbuya mono ase ogotogendia omoroberi oyo buya iga. Naende buna iga eng'ora enene gocha ase omochie oyo, naende tiga Nyasae agenderere gotwagata. Amange, gekogera abageni mbara etogocha gokira iga, kobanda gotimoka, na intwe tomoe chingaki chingororo ntona komosumbua naende, tari bo? Egere Gochia omogambi oito nare negesiero okorire mpaka oritayire, ki bono toranyora? Togocha konyora rende Etiang'i igaika rero botuko saa saba chia botuko. Naende ntore nomogoko abanto baminto. Monto tabasa kobang'aina ng'a naende ntoche tobwatie omonto atoire roche. Ntore goaka oparia ase amache ataiyo. Ekero torasikwe na ekero torabwatie matiang'i nere abe presidential candidate egere nario toraegwe amasikani. Egere niyo nari mokonye. Mbuya mono sana tiga Nyasae agosesenie. Nigo yao. Mbuya mono sana. Ng'a baria batomwa, inche natomwa, Timbwati mang'ana mono buna aba, omanyete ekero okonyora tari okoa omwansu igo nakoe na besa. Bono aye igo orare naki mogokora. Inche igo natomwa na omwana onde okorokwa Shemu Nyanumba. Nyaega egocha yapambana namang'ana a siasa sana. Omogambi oito buna are iga, nere egento nkere atakwana. Igo nabarabwo nabo barere esegi na amachuki buna amachuki amobete esindani iga ng'a nere oranyare kominyoka. Omogambi tateba ng'a machuki iga aranyuome. Ase inwe ogakwa amatanga arabere amange sana, ong'a chibesa chiaye shilingi elfu moja, ontebi nchibeke. Nigo arache koraba abe omoseria o erecha, inwe mogocha konyora chinguru, ong'ati baise ng'a moirane Eldoret, egere ntoba iga abange tona gosumbwana ase chimbago na nini na nini. Asante Nyamari. Mbuya mono sana omosike Nyagemi, igo ntagete nkorere abwo, lakini egento ntaete toigwanane nabanto baminto nkeri ng'a egosori enyinge yabeire gekoba oo. Kwanyora ng'a twambire kobachana gati ya kora omonto kwanyora oborire chikura. Chikura kora omonto nonya ninwe nabo mokoboria moisaine mwensi abwo. Inwe mwensi buna more abwo mogwenerete kogambera abanto. This time tintaeti torarigwe nyomba. Tokore egosori eye egenderere rioka nonya ne chibare echi tokoboria nchigocha. Nki chitachere? Egosori twabuchirie igo mochuke. Nomoisike Maseng. Eke negento mogoikaransa lakini rende tiga abanainchi babachore. Thank you so much may God bless you. Natigeire efamily nkobande chibesa echio mweshimiwa 5000 chiri busana egere monye kogora amache ngaki. So be blessed. Bono nabo ntaete ng'irane ribaria bwensi mwakwanire na mbuya. Korera, kwarera amariga aria arakonye gento ki? Efamiri. Natebi na abande mbare bakorera gose naki? Motakorera nabo mwakorete iga, bono mwanyorire enyama kari. Bakoboria buna ng'ai enyama eyio ing'o obatebetie ng'a nabo bakorete igo, bateba ng'a ntomanyeti. Lakini abanto bonsi barerire aa barerire buya, baye ba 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 barerire amariga aria akoremia gento ki? Efamiri. Pastor ga gaki nyabere sana, chinsa togwenerete togwansa koranda iga iga ekoba saa sita na nusu. Lakini bono moroche mose korigereria chinsa chiachire sana. Nabo narosaba Nyasae atwabere na pastor atwabere, ndangerie omorisia Joash, ariganie pastor, abairi be baroisia lakini bare nuclear family. Ekero pastor akorangeria efamiri, nabarabwo nabo bakoba included. Mogwancha igo? Igo bono omorisia Joash, karibu. Asante sana Helda. Kwa majina mimi Joshua Bare. Hii familia ambao tumekuja kufariji siku ya leo nyumbani hapa, wakiwa nyumbani hapa, kanisa wanaloenda ni DHL, mahali tunashirikiana. Najua wageni wametoka mbali na karibu hapa na kikanisa ni Nyamira Conference. Lakini kuja chini kuna wilaya ambayo tunaita A district inasimamiwa na, na pasta mwenye nitaenda kuleta hivi karibuni, lakini kabla nijafanya hayo, na mimi niruhusu na popote walipo wazee wa makanisa, kazi mnayofanya wamepigiwa makofi hapa. Wazee wa makanisa kutoka nje na karibu na nyumbani, hebu na mupigwe picha na nyinyi. Pia maana sana hiyo picha imeingia. Eh, sababu ya muda sitaki ku nikubalie na mimi kumkaribishe Pastor Robert banini na yaitoga mwanyabantu ase mwanyabantu ekero twa gose bono. Thank you very much. Ndugu, tujiandae kurithi ufalme. Ndugu, jiulize siku hii. Jana tukafika kwa hili safari. Asante tunapoenda kuingia leo. Bono gochisebi chiasirire obeire omoriri igoro kikogusia oboriri igoro ochere na ekigusia ng'ore omoriri eh, kundisa abana baino bamanye eruga eria eiboreire ekiagera nabo Nyasaye atagete amorore kare igo ase obotongi bwaye. Igamba kwane naende na wasalimu kwa lugha ya Kiswahili. Hamjambo? Karibu. Mimi ni Pastor Robert, mchungaji wa sehemu hii ambapo kwa kanisa tunaita wilaya ya Kea, kwa kanisa la Kiadventista. Pole sana kwa hii familia, Mzee Nyaega na mama kwa kupoteza mtoto wenu mpendwa sana. Mungu awafariji. Kile ambacho kimetuleta hapa ni jambo hilo, sio mambo mengine. Tumekuja hapa kufariji akina nani, hii familia, na tunawaombea. Hatujui vile wanafikiria, maswali wanayo mengi bila majibu, lakini Mungu ambaye aliwajalia kuwa na huyu mtoto ndiye ameruhusu jambo hilo kutendeka, hata ingawa ni la uchungu mno. Hatujui ni kwa nini, lakini yeye hujua ni kwa sababu gani ameruhusu jambo hilo kutendeka. Kwa hivyo twaomba Mungu awafariji. Nataka kuzungumzia jambo fupi sana, sorrow with hope, huzunika ukiwa na tumaini. Mambo mengi hututendekea, tunapatwa na mambo mengi yasiyo mazuri, na mara nyingi tunaingia katika hali ya kulia kama ilivyo kawaida yetu tunapopatwa na janga fulani maishani. Na unapoona mtu akidondokwa na majonzi, hiyo ni ishara ya kwamba ndani yake hana amani. Kuna uzito fulani ambao unamlemea na unaonekana nje kwa kulia kama kutoka na majonzi. Katika neno la Mungu inatupa tumaini. Mungu huzunika pamoja nasi. Mungu hakuna mahali anaweza kukuacha. Kuna mtu fulani ambaye alikuwa ni Mkristo akaota ndoto, na katika ndoto yake akaona Mungu ameniacha, ameenda, ameniacha nikitembea peke yangu. Sasa ona Mungu amefika mahali tumetembea na yeye pamoja, tuko pamoja, mambo yako vizuri, tuko pamoja, lakini imefika mahali Mungu ametoroka. Ni kwa nini aliniacha pale? Na akafuka kuangalia mbele tena, akaona nyayo za mtu mwingine zimeingia, sasa wako pamoja na Mungu tena. Sasa hapa katikati akawa na swali, mbona Mungu tumetembea na wewe ukafika mahali ukaniacha, na huko mbele nikakuona tuko pamoja na wewe, ni kwa nini? Hebu na tuombe. Baba yetu ishie mahali pa juu, nimesimama mbele ya umati huu ambao ni watoto wako wapendwa, wako karibu kusikiza neno lako. Ongea nao, mimi sina neno, bali ni wewe unaongea kutoka kwa neno lako. Tubariki tunapotoka hapa, hii familia tumekuja kuomboleza pamoja nao, iweze kufarijika. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Sasa Mungu alimjibu akamwambia, mwanangu, tumekuwa pamoja na wewe, ikafika mahali nikaona hapa mahali pale nilikuchukua nikakubeba, na tulipopita mahali hapo nikaona sasa hapa ni salama, tunaweza kutembea pamoja na wewe. Hakuna mahali hata siku nimewahi kufanya nini kukuacha. Tumekuwa pamoja na yeye tukiwa na watoto wote pamoja na yeye. Sasa mbona hapa ambalo linaweza kuwatosha katika akili zenu na mnaweza kufurahia, kwa maana Mungu ni mkuu, vitu vyote ni vyake, sisi ni wake. Hata ingawa tunalia, sisi hatakuwa hapa kwa muda mrefu, tutafuata hawa ambao wamefanya nini, wameenda. Biblia inasema walio hai ni lazima wajue ya kwamba siku moja watafanya nini, wataondoka. Na tunajua ya kwamba kifo hiki ambacho kinatufanya tunalia kila wakati kiliingizwa humu duniani kupitia yule mwovu ambaye alimgeuka Mungu kule mbinguni, na sasa yuko pamoja nasi. Siku yake itafika, mambo haya yatafika kikomo, na hapo tutakaa katika maisha ya umilele. Vile waimbaji hao wametuimbia hapa, walitupeleka mbele, wanasema Yesu anafanya nini? Yuko karibu kurudi, na akirudi atachukua wale ambao wametakaza mioyo yao kupitia kwa damu ya Yesu, na wataenda pamoja naye mbinguni, na kifo kita hakitakuwepo vile Yohana ile 21 inayotuambia kwamba katika ile nchi mpya na mbingu mpya hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na usiku, hakutakuwa na vilio, hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na mtu ambaye anasema leo sijisikii vile nimeamuka. Wakati huo mambo yote, miili yetu itakuwa miili mipya na katika nchi mpya, na mambo yatakuwa mapya katika hali hiyo ya umilele. Sasa katika neno la Mungu ambalo Paulo alianzisha kule Tesalonika, watu waliamika. Ulimwengu tunamoishi sio wote ambao wanapenda Mungu, lazima shetani apinge neno hili. Ikiwa unamkubali Yesu, kuna mwenye anapinga. Sasa hata kufikia kiwango cha kuua wengine wao, wakafika katika, ndiposa napata Paulo akawaandikia neno ambalo ni lenye tumaini sana katika kitabu cha Watesalonika. Ukiangalia barua hiyo kwa Watesalonika ya kwanza mlango ni wa 4 mstari wa 13, neno la Mungu lasema hivi: Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Paulo alijua ya kwamba ndugu zao wamelala, wengine wameuawa, lakini akawaambia msihuzunike, usijisumbue kwa yule ambaye amelala, kana kwamba hakuna ufufuo tena. Kawaambia Yesu anakuja, hao wote wameuawa, hao wote wamekufa, Mungu atawafufua waingie katika maisha ya raha tena. Kama Wakristo tunapolia, tunapopatwa na mizipa hii ya dunia, machungu yanapoingia, tunaombwa kupitia kwa neno la Mungu la kwamba tuhuzunike kama watu ambao wanatumaini, tulie tukijua ya kwamba Mungu yupo katika shida zetu, Mungu yuko pamoja nasi. Na duniani hakuna hata uwe Mkristo ama usiwe Mkristo, lazima utapatwa na shida, kwa maana tunakaa katika dunia ambayo imejaa mambo haya yanayoletwa na shetani. Sasa mwandishi mmoja anatuambia hivi, anasema, nataka niambie familia, to the afflicted ones, wale ambao mmepatwa na shida naendelea kuhuzunika, I could say be of good comfort, uwe na moyo, in the hope of the resurrection morning. The waters of which you have been drinking are as bitter to your taste as were the waters of Marah to the children of Israel in the wilderness. Huyu mwandishi anatupeleka wakati Musa aliongoza wana wa Israeli kutoka Misri, wakavuka ile bahari ya Shamu, wakiwa upande huu mwingine wakatembea kwa siku tatu. Unaposoma kitabu cha Kutoka mlango ni wa 15 mstari kuanzia wa 23 unapata jambo hilo la Mara. Bitterness, huzuni, uchungu. Sasa wamevuka vizuri, wameimba. Miriam amewaongoza katika nyimbo wakimtukuza Mungu kwa ushindi. Wakatembea kule jangwani kwa siku tatu na hakuna maji. Sasa wakafika mahali wakaona maji, wakafurahi mno ya kwamba hii hali tunayo eh, ya kukosa maji, kiu chetu, yale maji tumeona yatatusaidia. Kufika pale kuanza eh, kunywa yale maji, wakaanza kutapika tena, wakasema tulikuwa na tumaini ya kwamba tumepata maji, lakini maji haya sio maji ambayo yatatusaidia, ni maji ambayo ni ya uchungu, bitter waters. Wakanungunika sana mbele za Mungu, wakasema sasa tutatoa wapi maji tunywe? Kiu kinatuua. Ndiposa Musa kiongozi akaomba mbele za Mungu, Mungu akamjibu akamwambia, chukua kile kijiti tupa pale kwa maji, na maji yakawa safi, wakanywa, wakafurahi. Haleluya! Sasa nasi tukiomboleza na hii familia, kuna mara nyingi katika maisha yetu, kuna mahali unatembea, sio wewe kwa siku tatu, inaweza kuwa kwa mwaka mzima, na unapatwa na mara vile. Nimesoma hii hadithi ya huyu msichana eh? Ugonjwa wako umechukua karibu mwaka moja na miezi kadhaa juu. Kwa maana ukisoma hapo vizuri, alianza 2024 ndipo kuanzia mwezi wa Januari mwanzo ndipo alianza kupatwa na hii shida, lakini nilisoma sikuona shida yake ilikuwa ipi sawa sawa, hata madaktari walishindwa ni nini. Sasa mambo kama haya yanapoingia, vitu vinapotuingilia katika maisha yetu na vinapoteza tumaini lile ambayo tulikuwa nalo katika maisha, tunastahili kuangalia nani? Tunungunike kama Waisraeli? Kwa kunungunika hakuna jibu, lakini kwa kuomba kuna nini? Kwa kuomba Mungu vile Musa alifanya wetu, tunapopatwa na changa fulani, shida ikiingia, wengine wanaingia kwa kunungunika, ni wewe umefanya, ni wewe ni badala ya kunungunika ni vizuri uombe, na kwa kuomba wale ambao wanatumaini kwa Mungu, ukiomba, huo ndio Ukristo. Shida imeingia katika familia hii. Kuomboleza pamoja nao, muombe Mungu kupita siku zingine. Huyu dada yetu mpendwa, na ni yeye peke yake. Sasa tumebaki bila dada, ni kwa nini? Kwa sasa unaweza kuona ni giza, lakini Mungu anapoingia katika, amekaribishwa katika boma, atengeke. Wanapigana sio mwaka mmoja, wamepigana kwa miaka mingi, na bado mpaka saa hii hakuna mwenye amesema muomba nani? Mungu. Abana ba Nyasaye toa abandu togosaba ekero omochando ochire nyoire ase Nyasaye motebi buna oigwete norora ng'a na omonto gete okorete bobe Nyasaye tana kobisuka ende mwerese buna oigwete naende buna oroche oyio akogokorera aye motebi ng'a inche ebirengererio biane igo ndoche ng'a nyare bongoseire nabo nkagerete igo erese ekiagera kende nkeri orabise ng'o Nyasaye erinde Omonene agokonye buna omwana oye. Haleluya! Tobase kwebisa naro buna ande iga, igo nyigwete ndwane ase iga, ekiagera Nyasaye nakoroche. Si anasoma mioyo yetu? Hakuna kitu utamficha. We should learn to be open before our God. Tumwelezee, tumwambie vile tunasikia, ndiposa Mungu tunasema sasa, eh, Mungu nisaidie ondoa hii hasira niko nayo, nionyeshe njia nzuri ambayo italeta utukufu uh, kwa jina lako. Tari ogotiga ekanisa abande bagechigu mpaka batigire abanto ekanisa. Achiete pi, omonto amogecheti, akabwatwa ekanisa agateba onye ekanisa eye nakoreti geke, namotige narore abande bagoseka. Igo nabo ogakorete. Nagosabire ase erieta ria Yeso, monto tana gotigerwa kanisa ekiagera ekanisa neyang'e ere. Eya, tobase kwebotigera omonto ekanisa, naende tobwati certificate okomoa ng'a eyio nagotigeire. Mwensi gokumore moyetige. Bera ase enyomba ya Nyasae, sasima Nyasae, ekiagera nigo kwarenge gosaba. Ee, wakati ulikuja kanisani, sio ulikuja kuomba mtu, ulikuja kuomba Mungu aliye wapi? Sasa hakuna sababu ya kuacha kanisa. Omonto oyomo agoteba ng'a there is no excuse for sin. No excuse. Naende tobwati getamero gi'okobera ka, nonye koigwete bobe ng'a aro ninkose, nabo korwa amaereso, ebio bikorokwa ng'a lame excuse. Igo oraborigwe n'Omonene ng'aki ekero gware gocha ekanisa, nachete akanyora ase oikaransete akagotebia imoka ogende? Yaya. Natenenete gesieri aaria ekero ogocha akagotebia iranera abwo? Yaya. Inki rende otigerete ekanisa? Ng'a tinyigweti morore. Abana ba Nyasae, onde taiyo iga iga ore omonyaboronge ase obosio bwang'o? Igo twaiboretwe bobe, tokogechigwa, naende twagechia abande, naye ekero kwagechigwe kwainyora ng'a naye kwarachandire abande ase okobagechia gotiga bakwabeire. Haleluya! Naye abera, ekiagera oyo tokogechia mono, Nyasae ototongete, ekiagera ekero agotorigereria nabo akora tore abachafu ase obosio bwaye. Egento Nyasae atagete nogocha ase obosio bwaye tweitie. Ogokwa ngocha kore, naye ngokwore, na inche ngokunde. Where will your soul be? Hujui tarehe yako itafika lini, lakini una matumaini mengi ya kufanya jambo hili na lile. Kwa ghafla unafikia kikomo, unaacha simu hapo, unaacha kila kitu hapo bila kutangaziwa, unaacha abana ba Nyasaye mbari iga atobisaine nonye chibesa omosacha na omokungu eh? Yaani abanto babisaine pi, omosacha agokora ebinto mokungu atamaeti, lakini nabo bagwesibia barorekana ng'a moyo bare. Naende ekero bagotenena bagoteba ng'a oyo nere omwanchi one, lakini tari ase amang'ana ye chibesa. Abanto babisaine, nonye togotera tobwate obokong'u. Obaborie ng'a ng'aki ebinto bino mogokorera more amo, emechando egoteba ng'a abwo noborwaire tobwate obonene. Bono rende onye twasinyirwe inse aa, na igoro oroche neya transparency, oroche ntoiko? Nyasae arakobeke obogachi igoro nki oroche orakore? Togosaria kera ekemo? Eh? Igo bono kora amasoesi korwa inse aa, Tochake ense aa, onye tore babere, kara karamanya koramenye noyio oyomo okoeyania bakwarosire. Intwe tore abange twamoeyania Nyasae kweri kweri, lakini aye noyomo, lakini kwagira moino. Emango ase obuya bwa Nyasae oramanya komenya noyio. Toka ng'a igoro ng'a nde kare nogwancha oimore nere, omoremererie, omwabere, tari rimo, boire boire boire, erinde naintwe ekero amatuko aito agoika. Naba nonye karwarete, nabo akona-goteba ng'a inche oyo onsemereti ning'o? Onde arue ense eye, obogima bwane natigere ase amaboko ang'o? A Nyasae. Bono oramorera, naye igo ore omoibi, okwo kore omoibi, mwomera na vanisi. Igo okorera kwao okware gokwa bosa. Takoba omobe, orere omonto omuya. Bono naye ogwenerete korerwa, ekiagera ore bobe, kware gokwa, aye bono kwacha gosira kare na kare. Lakini Nyasae oyo ore omuya otoire ribaga baria tore bobe, torosie ching'encho chiaito, erinde amatuko aito kagoika, torare buna abana bang'o? Ba Nyasae. Igo ntagete nkore eng'ana ere aa, egoteba iga. God has provided a medicine for every wound. Mungu ana dawa ama ametoa dawa kwa kila kwa kila kidonda. There is a medicine in Gilead. There is a physician there. Will you not now, as never before, study God? Mungu ametupa tumaini. Ukisoma neno lake kila wakati utakuwa Mungu atazungumza na wewe kila wakati, na majanga yanapoingia kukushinda. Seek the Lord for wisdom in every emergency. Siku kusina andu muno ndinera atemire kwera igonga asimu bosokane gocha. In every trial plead with Jesus to show you a way out of your troubles. Case the healing promises that have been recorded in his word. Na Nyasaye agokwanera haleluya. Naye enkoro yao neturie na norore obuya bwa Nyasaye ase obogima bwao. In this way, ase enchera eye iga, the enemy will find no place to lead you into more gosemeria and courage no moyo in the Lord. Ase omonene. Mwiko Nyasaye will give you clear discernment. Nakoramokia amaiso bwatane buya that you may see and appropriate every blessing. Eriorore na oire kere kere ekemo to grieve. Eyio erabe buna eriogo ase ogoichana kwao eh, buna egento Nyasaye agotebirie ng'a egete nkerirute amache aye ime, erinde naye amache abe amaya akore gento ki eke? Onywe. Abana ba Nyasaye, efamiri ya Nyasaye nabanchete, naende nabo tokobasabera ng'a Omonene nabae omogoko naende, namanyete buna agotokonya ekero amakweri achire. Ekiagera abanto bare iga abange, mokiang'a amaboko iga abande bakwererwe. Mokiang'a amaboko igoro gose naboke, mokiang'a igoro baria amakweri achire ase bare. Buna akobireta, naende biche gotoretera omogoko ase erieta ria Yeso Kristo ere Omonene oito. Iga gaki tomosemerie Omonene abana ba Nyasae. Tiakona gotara iga amatuko abere amabe, emechando yabuchire, obogima bwaito nobweng'e, eh, tiga twechoke iga tobe buya. Nagokigwe nomochifu. Ngogosabera, iga Nyasae agokonye. Egento keratebe ekiya, naende nabo ngogosaba ng'a abagambi baito, egateba eh, abanto mbaregete abasubati sana. Naende eki nekeene, manya iga, omokungu buna okomoorokia amatarau, ekeene ase ogokora nakobe. Gochi masenge nakororera amabera ake, lakini the moment akomanya ng'a okwamocha straight, yaani nonya nogoteba ng'a tiga torakwana takoreti gento kieke, akogosunani mpaka okuna. Igo tobasa korora Jacqueline ochi gwetemani gochia ng'a ng'a nkomoramore aye gwakure nonya toraenwa. Ekiagera abakungu baeteire amange korwa ase abasacha, tari boigo? Nkoitwa bare naye otakoreti ase abasacha bamino komanyerwa. Otekeana omosacha na omosacha. Lakini Jacqueline takoremereria bono omosacha oo nache antige, iga akogokoba osiekerwe pi, amake sure ng'a nosiekeire amache korara. Eh. Tware amasikani ase oborai, tari boigo? Nario ense erabe buya, naende amaene amarwa aro, inche nkoyaroka amaru na oborogi. Amaru na oborogi tobauti teiyo. Amaru iga arogire, na omonto okoyanywa nere iga arogire. Omosacha bore ng'a bono buna are iga, tamanya korabori oyo mbogoretie gocha ebibe ng'a nki lakini ng'aki bono omosacha akorengereria, kare nkorengereria buya. Omana goriseti ng'a tiga ng'ende nywe egento kegokora omotuga. Inki eke bono kemoremire? Yaani ng'a nabo ore buya, okorengereria komata nkogenda ande kweochogania. Na abasacha abange mbatageti gokora gasi. They are evading their responsibilities. Tatageti abwo ng'a ki nobwate besa ya sukari. Bono akogenda obise omotwe oye amaruru. Omeki Erinde gasotio bono barega, Eh, eh, oyo nere ogosaba esukari. Omwana akong'a, eh, banywete. Lakini igo nkobasabera ng'a motindoke ase erieta riabo ria Yeso. Mwachande chinka chiino, twabeire abataka sababu etaiyo, abande mbagacheti, na babwate chibesa ekonyora are buya, lakini ng'ai chigokorera? Amarume. Bono ororekana koba omonto ochandegete. Nyasae amoete ebiegwa, lakini otakairi enka yaye, bana mbari gochia sukuru, nonya nere bweka omonyene nomorigereria, toka gose nachiete sukuru, aba nachiete. Egesongo agokwana ekiya, amarwa agokerete. Iga Nyasae atokonye. Twaretire emechando ense eye, eye tobwenereti koreta oo. Chinka nabo okonya omonto are obwenerete koagacha, lakini ase eng'encho y'amarwa, koagacha nkoreti geke? Nkoiyo. Nkoiyo. Bono abanto nebirero bare, abakungu ababogoretie emeremo emerito, ogende ekondo, oonchokanana, oyo ngotera akare gocha, endagera agosaba. Ere chiaye nchikorete gento kiege? Nchiyo, naende endagera akomana ng'a ng'ai endagera ere nkori. Adamu. Tebe Nyasae ng'a mbuya mono, okwoga gwacha kwanyora moka akonyete. Oraonchorwe aye obe omokungu oroche nomoganya? Eh? Ochorange esani eye naende ebe gochia ensemo ende, ore gose noremerie emechando eyio oete omokungu. Iga Nyasae atokonye, twagache emechie yaito ntoranyore. Goisa gotiga. Nabo amaiso ao akoramokigwa, omanye ebiegwa Nyasae akoete nebinge, besa enchiringe, nabo ogochibeka ake ake ake, onyore gwakora egento kere ng'aki? Kere ekeronge mwagache chinka. Totigane amang'ana aya yokonakorogwa ase enchera y'amarwa. Ekiagera ebinto bigokorwa oo nebibe, ekero bikwera sichireti abagambi ngoitera bare amarwa, ebinto bakonyora oo nebinge, ebinge sana ebibe, lakini naende nabo bakobirora, naende bagenda. Oroche namarwa oikire bakorosia korwa obwoyo, obwoyo boronge obwo tokobeka chibando igaa, obwoyo. Bono naye kwaba okobe ne chibando ore eh, ekero omonto akorosia obwoyo, orosia amarwa, ekero akoenda gokwa, bono agokobeka bwame ki? Naye okwaba ogosimekwa. Iga Nyasaye atokonye, toramokigwe amaiso. Tomanye ng'a aye tari tari mosororo okobekerwa bwoyo. Igo obwoyo bokore emeremo yaye, erinde endagera etoke tori. Bono aye okobekerwa obwoyo oriegwe. Na gekogera abanto barwarire basunanire chimboto enchera gete, ng'a bono obwoyo boria akona akona kobekerwa. Omonto onywe obwoyo oyo oraire enchera, akona kogira mono. Abana ba Nyasaye, nabo mbono obuya bwa Nyasaye totarakwa. Lakini tokogenda enchera ekabira eyio, ntoratindekane. Ekiagera obwoyo boria mbogenderete gocha, na eserekari nchaiye rigori. Oroche abanto mbari kogenda enkoro ime bonsi? Barenge barabwate abasacha b'omoyo bare ka. Abasacha baria mwasimekirwe, inchuo ango bosie atosabe. Nabasabeire ng'a tiga Nyasae abakonye, toonchoreri tomenye buya, toragere buya, nario toramenye ense eye. Amatuko aya Nyasae atoete tonyakore buya ase obuya bwaye na amabera a Yeso Kristo ere Omobori oito. Tiga ntegere igo ninche nkwane onye nkware koigwa, tokoigwa naende onde nachiche nere. Bono ntorasabere efamiri, tiga ngo tosangerie erongori, naende Nyasae gwanche chidakika echi inke iga, erinde tofariji efamiri ase enchera y'erongori, korwa oo tomane kogenda koenia omwana oyo ominto orarire. Bono aa more iga iga, gosabana, morise chigocha. Inche gocha. Iga ekero kwarorire esani, igo tari okwebeka ang'e, erinde torete keria Nyasae atosesenia kerokio. Ekiagera tochake kogocha. Abang'ina, reta ange ebirero biaino gocha aa. Ngosaba tore. Naye Nyasae agokonye, orambore okoboko, ekero okorambora okoboko naye norambore okoboko. Tari boigo ere? Igo bono ekero twachire aye kera kegento ogokora ki'eng'encho ase obosio bwa Nyasae. Nyasae iga ase eng'encho y'okoranera amaabera. Rora amagani namange are ase efamiri eye iga, oratusukie, erio torambore okoboko ase okobasiira, ekiagera naintwe naro ayio torakorerwe ase erieta ria Kristo Omobori oito. Amen. Ase obosio bwa Nyasae. Ndigocha bono. Ndigocha. Omanyete ogotenena korokwo neriogo. Gocha, nabo efamiri ere korigereria ng'a ee abanto aba amaene, it is part of healing. Ng'ai omorisia onde are? Inki naye? Naende nabo bagoteba, Inche natumogana iga na iga na iga. Abang'ina kobakona koreta, na abasacha nkoreta bare, intwe nogoteba ngochia aria. Abang'ina buna omogambi oito achire gocha abwo, nao ngochia abwo. Good, mbuya mono. Joasu kagocha akaba akobona ng'ai bagochokera gocha. Ehe. Inche nara ng'a abasacha na abange bare nka. Gose ngona kweroberi bare. Mbuya mono sana. Eh, leta gocha iga, efamiri noere gose iga, leta gocha iga nari bakorora ng'a enkwacha. Naende kwabaganirie amaya. Ebuku egoteba ng'a keria ogwete okorerwe, naye kora gento ki eke? Korera abande. Tagochaya eki obwate nkeri geke. Basi, abande mbare bagotoma ase esimbi, morete enamba eyio, ekiagera rero nabo toikire obogima bore igo. Ababwate ase esimbi, tobae enamba. Ndike enamba gocha eye bagotoma gochia. Mbuya mono sana, abasacha baimoke buya, mbuya mono. Tirumboka gocha iga, tirumboka gocha iga, tirumboka gocha abang'ina amaru nabarabwo mbuya bare, mbuya mono sana. Reta okoreta gwoka. Ase okora ng'a abang'ina aba amagoro abanyarire, tibangochia ase. Mokianga amaboko igoro baria mobwate iga mokigoro, tagochaya eki obwate aye kare, ekiagera Nyasae agosire. Mbuya mono, enamba nere eye, enamba ere iga ekoreta nyaega mogiti, mogiti, ere bono nakwane buya, 0720 419160. Oirorane, 0720419160, 0720419160. Eye nere enamba ase oratome gocha na erieta nario riakoreta ng'a Nyaega Mong'iti. Igo oria obwate esimi agotoma, toma gochia abwo igo nabo chigoika. Mbuya mono, mbuya mono ase baria mogenderete na korua. Rambora okoboko aye igo buna omorisia akona goeta gocha abwo iga, na aye orute egetoro kiao gochia oo, na Nyasae nagosesenie. Ekwaya eria mwabwate gotera kore? Inchuo ango narorire ng'a mwatera. Eh, riachieri bono mbaterete? Riachieri yaya nero yatagete gaki nero Tobakona kwebanga eh, batiga aye mbuya bare, ngocha more. Aba banchire, aba banchire riachieri Riachieri ng'ai ere? Enyage enamba eyio. Abasi, inchuo bono gocha. Riachi riachieri ng'aki mwateba? Inchuo gocha, Eh, eh, na takona mama imoke, kobasorora. omorisia mama imokire oyi, mama okoimoka oyi. Eh? Mama imoke bwe. Moteresi bono. Nabo ngoincha mama moteresi. Enamba ya Nyaega 0720 41 91 60. 41 91 60. Anya moriang'o mokona kwebeka iga aya batera bakore. Eh, anga motenete inu ng'ang'a more. Mama ng'iche. Echieri yachire iga aba eh, Eldoret. Aba bakoimoka ekienyeji naende amagoro abo eh, asante richieri yachire. Eh. Togenderere korambora okoboko, mbuya mono, mbuya mono ase okorua okwo, naye rambora iga orue buna Nyasae agokonyire, nonye twekere amatuko abwate amang'ana amange, rambora orue ekiegeke nabo Nyasae akogosesenia. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono sana. Morisia abagaaka abakorete bobe, orachie baratebe. Onde otararwa aimokia okoboko igoro. Ya abageni korwa Eldoret, tosabere efamilia. Tutakapomaliza safari yetu, tutaketi na Bwana Mwokozi wetu, atusimulie habari za wokovu. Siku hiyo naitamani sana, siku hiyo naitamani sana. Tumemsubiri kwa muda mrefu, aje afunge historia. Mwana wa Adamu atashuka mbinguni kuja kuchukua wateule wake, kuja kuchukua wateule wake. Mbinguni kutakuwa na raha tele, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, ni raha, ni raha tele, ni raha. Mbinguni kutakuwa na raha tele, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, ni raha, ni raha. Safari yetu hapa duniani ndugu, tunapanda misu, usimwache kamwe, awe nuru ya yangu tena ndugu, safari hii tufike hadi mwisho, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, ni raha mbinguni, kutakuwa na raha tele, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, ni raha tele, ni raha mbinguni, kutakuwa na raha tele, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, ni raha, ni raha tele, ni raha mbinguni, kutakuwa na raha tele, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, ni raha, ni raha tele, ni raha. ukikimbia utakuwa wapi? Utamlaki Mungu ama utakimbia? Karibuni. Eh. Nakimo sana. Eh, tuendelea kumwimbia Mungu jinsi ametuimba, ametumba. Sasa nataka ili tuweze kuwaombea mbele za Mungu. Ewe family tafadhali, njoo nguvu. Family, imefika wakati sasa wa waombea mbele za Mungu. Pia hapa mbele family kwa wasabiri njigoja njigoja family familia tafadhali familia ari ngojere gocha ari nyasaye utotwanje inde tukura abantu bagende buya rero Friday. Family members. Majina. Nadhani familia wamefika. Majina yaitwa Polo, yaitwa Polo, Asante sana. Mmoja wao alafu afanye introduction ili tuwajue hii familia. Tuletee familia. Eh, Pastor Yamono abo ekoba omusigo omorito orende ase chinguru chia Nyasaye. Nyasaye nanyare gotoa omoiko. Efamily yatenenire omotwa nigere efamily nonya nandigerere tiga abande mbayoga efamily ene engare nigo nare gosaba efamily abatigarete gochiaria baichega bono mayakachucha sinyanaga musubati ori karwabo chugocha indaete kiro omonto abwatie ase ribaratoria aye ribonete koba. vile muko na watoto na mama mzazi. Jipange vile iko. Nataka anzia kwa mama mzazi mwenye ametuzaa, ndiye amebaki kwa hiyo boma, ndio kikongwe, ndiye amepoteza rafiki yake mjukuu. Nafikiri hiyo hata lugha ni ile ya mama tu, na mumeona vile amesimama imara kama askari jeshi namna hiyo. Hapa nakuja pandei huyu, nataka mwangalie, mumuone ya kwamba huyu ndio kwa ile boma ya Mongiti. Naitwa Florence Kemuma Nyauma. Sasa Nyauma ni kwake huku. Iko na watoto yake hapa lakini hawako hapa, ndio hiyo huyo mwenye anafuata Mayaka ndio ndugu Nyaela mwenye mtoto wake ameaga dunia. Kuja mbele kidogo, Sister Mary bila amekuja hivi na watoto yake wakuje mbele, kanyaga hatua moja mbele. Askari jeshi anaambiwa mark time na anafanya hivyo. Hii ndio familia hiyo kuu wenye mtoto wao ameaga. James Nyaega ndio huyu, na huyo ni mchukuu wake. Mary mama marehemu ndio huyu. Mmekaa namna gani? Mmejipanga namna gani? Mnataka poteza mimi eh? Eh. Huyo ndio kijana yake mkubwa ya Nyaega na Mary. Hebu ongea kidogo big boy. Nawasalimu nyote amka. Tunatoa shukurani kwa kusimama na sisi na tunaomba mzidi kutuombea. Asante. Kwa majina naitwa Nyaega Wilfred. Huyo ambaye niko naye ni mwenye tuko na huyu ni mama wa watoto wangu, anaitwa Masi Moraa. Masi Moraa ni Mkisii. Huongea kidogo kwa yake, asema lugha yake. Yawakwane lwezi mbyama Samarieta Masi Moraa. Masi Moraa mekuja kwa kijana si unajua tena, wewe ni mrefu sana kuliko wote. Nasalimu wote mjambo. Kwa majina ni John Nyaega. Mesikia mimi ni mrefu kwa wote. Nafikiri mkiangalia mzee na muangalie mimi mtafikiri sisi ni mandugu, si ni kweli? Hiyo sasa ndio laini iko na huyu ni mke wangu, mama wa watoto eh. Bwana Yesu asifiwe. Nasema asanti kwa wote, mbarikiwe sana. Nimeona mkono mmoja. Mimi naitwa Sheila Wamboi, mke wa Dan. Msimame tu hivyo. Kuna ndugu mwingine hapa, sichamaliza hii family ni kubwa. Kama wangekuja hapa, huyo medium boy aongee peke yake. Nilikuwa nafikiri utasahau. Abakwanire mbiyamole mbiyamole naye mbiyamo nase eng'encho gocha gotoa eng'ora bari mwensi mwacha ase eng'encho gotoremia twakire ng'a mbuya mono egento ekene togotacha gose togotaka korwa ase more na amasabo motusabere kobua mono efamiri ya Nyaega bari mwarikwe omogano orenge ote omwana nafuata Nyaega. Walisema ya kwamba tunaenda kuna procedure. Habari zenu. Kwa majina naitwa Lydia Siko. Yeye ni Lydia Siko. Kuna hapa halo, aseme jina lake na atuambie yeye anaitwa Ole Kachwato ama nani. Na wasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa kubwa na ndio iko namna hii, na tuko pale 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 chuoni. Mungu amsaidie, ache kusaidia hii familia. Hayuko hapa, iko pale nyumbani. Sasa mtinda mimba wawili hapa, huyu ni Nyandege, bibi wa Nyandege na Kwa majina ni Eunice Nyandege. Bwana hapa anaitwa nani? Robert Nyandege Mungu. Yeye ni wangapi katika Alisema niongee mahali nilitoka. Natoka nilioleka huko nyuma. ama hii? Anaitwa nani? nomoija notari moke orende ina ase eng'encho omonguru nere omanyete omwana ono oyone oyo kasini yane samarieta nsimeni bwaru ochara ochara aria machuki ne Yuko wapi? Oh, kuna boy ingine hapa. Hii boy karibu ni msahau. Sema majina yako ujue, useme ni wa nani wewe. Nyaega akwane akule uyo gukwana kwa isobu chose burwa rumo ngiti onge boy yeye ekwana abere erinde. Nachukua nafasi hii ya kipekee kuwashukuru sana jirani wetu kutoka Eldoret na nasema asante sana, Mungu awabariki kwa sababu mmesimama ya charity, mmekaa pamoja na sisi tangu faini sawa mgonjwa tukiwa hospitali, mnamletea matunda kutoka Eldoret Langas kwa support ambayo mlitupatia mkawezesha sisi kufika. Si kushukuru chama chetu cha Mwanzo Mpya EGESA kwa kuwa pamoja nasi kwa support ambayo mlitupatia hapa nyumbani. Pia nachukua nafasi hii kushukuru Minto FM kwa kuwa pamoja na familia yangu, hatupaki nyuma, huwa tuko mstari wa mbele kusaidiana, na Mungu awabariki. Pia nachukua nafasi na mimi pia nikiwa huko nje Eldoret, kila wakati nakuwa pamoja nanyi, na Mungu awabariki kwa ile kazi ambayo mmefanya. Pia ndugu yangu Arufayo pamoja na mama Fredi, Mungu awabariki sana. Mama Fredi alikuwa mstari wa mbele, mstari wa mbele kutupeleka hospitali wakati tulikuwa tunahitaji gari kama Arufayo yuko karibu. Pia basi ningeomba tu kwa sababu kolera wako hapa wasimame, ni wawili tu, mmoja alikuwa msamaha kidogo, mkuje nao pia waseme jambo. Kwa hivyo mimi nawashukuru, mkirudi huko mwende salama, Mungu awabariki, na mimi tutakurudi tuendelee na kazi kama kawaida. Safari yake imekuwa ya mwisho, na sisi tuko tunamfuata. Kila mtu ako na mrudi salama. Kwa hivyo kolera ndio huyu wasalimie, awasalimu abakwanire mbuya muri mwensi nainche nekorera gocha enke pole nyasaye abaremi ababekire orukire rwaye mutware oboremu bwa isaini. Chikuta aliposikia natoka Kegoki ndiye akaniuliza, si wewe ni mtoto wa fulani? Huyu sasa ni dada yangu nyumbani kabisa. Ndio ndio kufika hapa kwa sababu ya ugonjwa, na akatuma wacha waseme. Bwana asifiwe. God is good all the time. Tunashukuru kufika mahali hapa na kuleta pole. Angeweza kufika, alikuwa mgonjwa na akasema ni lazima tufike kwa niaba yake. Tunaomba. Biblia inasema popote wawili walipo, Mungu yupo. Amen. Familia umetushikilia, tunashukuru. Ni kwa sababu sio kama huyu hatungekuwa mahali hapa. Hii ni injili ya Mungu imekuja ku, ni kila mtu atengeneze njia yake, ajue next ni nani. Majina naitwa Nancy Wanjiku. Bwana asifiwe. Naitwa Esther Waweru, dadake Sheila. So, anaposema dada yake Sheila ndio huyu, ndio mke wa Dan. Kwa hiyo sana wenye nilikuwa nimesahau ni hawa ndugu zetu walikuja kutupa msaada Funa Radio. Hii matanga yote inaonekana Kenya mzima kwa radio. Okay. Asante sana. Ni wangapi wanatakia hii familia mema? Ni asante kwa maana umewalinda na umeongoza umati huu wote kufika hapa kwa ajili ya kuwafariji. Tumefika shukuru jina lako. Ni ombi letu ulinde hii familia, uwatunze vyema ili waweze kuwa na tumaini kubwa kushinda kifo. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Korengurwa watuwing'ane ya magato wendaria tangasinera. Asante sana. Ile chairman wa Kisumu asimame na mimi hapa. Hapa kuna mtu anaenda ameacha pesa zake hapa. Mayuri jiwe za Mwagiri my immediately. Hiki tambaa hiki kitenga ndani kuna pesa ambazo zimefungwa.